บ่าสูมจํารียบสู่ปุกหมายบ้องประโอนจิตติกรุบนึงจิตติสนาหาบ่าឥឡូវនេះ say của chúc chị đây. Tại thằng này đi, dương đi dây khi lên kẻ tốt tên năng ca bà ra chị. Mình này thầm mạch, ca bà ra chị, mình cứu ai phê khlạch đi. À vậy để cứu ai phê khlạch, cứ ca bạ thật chật. Nên à vậy để phê khlạch, cứ ca bạ thật chật. Dương đang hỏi thật biệt bà ra chí ní, không biết là nào mới chọn bán đi. Vẫn đại phía chả án, bê để thư tới chuông nâng rương ra ạc xó l. Đại thư ở khuôn màn bán xong rách tật đó cô đại này chí vứt. Càng nghĩa, chị đàm lại. Bà ra chí khi nông ca sắc xả. Bà ra chí snai hà. Bà ra chí crua xa. Bà ra chí ca nghĩa. ปราจัยมุกระบอจังการปราจัยบ่ยิงนิยายแม่นแต่นวิจารณ์นะแต่ยิงมันดังทานนิยายมวยนาแต่มวยนาติอุทิหอខ្ញុំកាន់ការងារនឹងអង្គភាពជាច្រើនបាទជាច្រើនតែអ្វីទាំងអស់ធ្វើទៅសិតតែជោគជ័យពីព្រោះការបរាជ័យដូចជាទឹករលកដែលវាបក់ឡើងហើយវាចុះទៅវិញចុះហើយបើវាប៉ះនឹងច្រាំងមានន័យថាវាចប់តែប៉ុណ្ណឹងតែបើសិនណា វានៅតែមានទឹកទៀតវានឹងឡើងវិញអញ្ចឹងរលកជីវិតរបស់យើងដូចជាទឹករលកអញ្ចឹងរៀនធ្វើប្រជាជោគជ័យវាទៅរហូតអញ្ចឹងយើងសួរថាស្អីទៅបរាជ័យបរាជ័យគឺជាការងារដែលយើងបានបំពេញតែវាមិនបានសម្រេចដល់គោលដៅដែលយើងចង់បាន อันนั้นจึงหาทักกะปาราจิอุทิหรณ์ถ้าយើងចង់រៀនឲ្យបានបរិញ្ញាបត្រប៉ុន្តែយើងរៀនអត់បានបាក់ឌុបផងធ្វើមិនទាំងទៅចូលបរិញ្ញាបត្របានយើងចង់រៀនចង់បានសញ្ញាបត្រមធ្យមសិក្សាទុតិយភូមិប៉ុន្តែយើងអត់ឆ្លងកាត់បាក់ធម្មសិក្សាផងធ្វើមិនទៅដល់បានអញ្ចឹងយើងសួរថាស្អីទៅការបរាជ័យបរាជ័យគឺជាអីបរាជ័យគឺជាការបបង លែងបន្តដំណើរទៅទៀតនៅអ្វីដែលយើងដួលអញ្ចឹងបានទ្រឹស្ដីជាច្រើននៃបានគេនិយាយថាដួលកន្លែងណាក្រោកកន្លែងណាដួលកន្លែងណាក្រោកកន្លែងណាដូចអ្នកធ្វើអំពូលភ្លើងអញ្ចឹងតម្រាំនឹងធ្វើអំពូលភ្លើងបានណាវាយូរណាស់វាពិបាកណាស់តម្រាំនឹងធ្វើការពិសោធន៍អញ្ចឹងជម្រាបសួរបងប្អូនពុកម៉ែទាំងអស់អ្វីដែលសំខាន់បំផុតយើងសួរថាបរាជ័យឬអី ថ្ងៃនេះខ្ញុំនិយាយអំពីនិយមន័យជាទូទៅនៃការបរាជ័យខ្ញុំអត់និយាយថាការបរាជ័យនៃការសិក្សាការបរាជ័យស្នេហាការបរាជ័យអាជីពឬក៏ការបរាជ័យក្នុងការធ្វើអីមួយទេខ្ញុំនិយាយជាទូទៅថាការបរាជ័យវាកើតឡើងចេញពីការបរាជ័យវាកើតឡើងចេញពីភាពច្រើនយើងចេញអំពីភាពអំនួតរបស់យើងយើងភ្លេចថាយើង ដោយជាសັດកង្កែបនៅក្នុងដងអញ្ចឹងយើងមើលមកមាត់ដងបពិនជាអេយើងថាមេហើយយើងធ្វើសម្រេចចិត្តថាវាជាមេតាមពិតមេមិនមែនបពិនជាអេទេមេធំជាងផែនដីទៅទៀតនេះមេធំជាងផែនដីទៅទៀតអញ្ចឹងយើងសួរថាហេតុម៉េចបានការបរាជ័យហេតុម៉េចបានមនុស្សម្នាក់ម្នាក់ពាក្យបរាជ័យនឹងភ័យម្លេះពាក្យស្លាប់នឹងភ័យម្លេះពីព្រោះពាក្យទាំងអស់នេះធ្វើឲ្យមនុស្សឆាប់អស់សង្ឃឹម ធ្វើឲ្យមនុស្សឆាប់បាក់ទឹកចិត្តធ្វើឲ្យមនុស្សឆាប់ស្លន់ស្លោធ្វើឲ្យមនុស្សលែងបន្តដំណើរទៅកាន់គោលដៅបានយើងដឹងហើយការធ្វើដំណើរវាមានចំណុចពិសេសរបស់វាបាទអរគុណច្រើនបាទវាមានចំណុចពិសេសរបស់វាដែលនឹងចាប់ដែរយើងឃើញគេជោគជ័យយើងចាត់ទុកថាអ្វីដែលគេមានគឺជារឿងជោគជ័យដូចខ្ញុំកាលពីខ្ញុំនៅជាសមាជិកគណៈកម្មាធិការជាតិរៀបចំការបោះឆ្នោត ខ្ញុំនិយាយលេងជាមួយនឹងបងបងខ្ញុំថាខ្ញុំធ្វើកិច្ចការងារដូចមិនជោគជ័យសោះប៉ុន្តែ
bắn bong bong anh đi mà bên thắng khi chồng mơ này không mình chỉnh kê ấy chỉnh kê ấy đối chìa chụp chì khăn chân mắt đi sờ rốc máu chứ vứt ra bỏ dưỡng nâng chỉ vứt ra bỏ kê mình đôi kinh nghiệm lương này không tiền này ná lưu tiền này nè lương chân đại diện đất bằng lưu này không bị lá nâng nơi tiền sức bẩn được tốn đôi chặt như thế nơi bế đại diện còn lốt lương tới vì là nghịch đôi kinh chẳng cá bà ra chơi đôi chỉ ca người nghịch này lương đại diện ban phần lúc chẳng mình tha này ai mốc rồi bỏ thông miếng phần ná bánh nơi bế này này ai chắp đang thu ai lên cát rộng ất tí phân bị cướp mạch chật hán thu ai ca nghe rồi bỏ dưới mình ai phần to đồng nái bán nông hai cứ chơi rút phiếp này ca bà ra chơi nẹ cá rõ bà ra chơi bài xế nẹ rõ xí bà ra chơi bài xế nẹ miến bà ra chơi bài xế nẹ miến âm nái cô bà ra chơi khóc khóc này chân ạ ca bà ra chơi cứ bằng cách mà nó ở miền phía chân lắm sao bằng cách ở mà nó dưới bắt tất chất ở sân khẩm chân dân thật kết thả sẽ ấy chứ ca bà ra chơi dương trời trăm thả ca bà ra chơi cứ chứ mì riêng ca bà ra chơi cứ chứ bà vật tài xa rồi bà dương mà nè đại dương ban bình chân sẽ mặt tập hiếp tại sẽ mặt tập hiếp rồi bà dương ban ấp chơi tốt tới nâng mạch thàn càng nghe rồi bà dương ấp ban chơi tốt tới nâng mạch thàn chí vứt rồi bà dương ở bàn chơi lại tốt từ những cái group cơm đặc nòm rồi bỏ dương từ dương bà ra chị dương thứ phan ca này cùng luôn cả mối sau đó tập về dương thứ tư vì ở sầm rách này cũng đã vì ở sầm rách này cũng đã nhé ở chi hết được khi nhóm như này khi nhóm bạn cho hạt để lấy cái hai chục mối những cơm hôn vì sai US đang bay trái à ha bom pon Provita đại thừa trên bị phái acti cloberry nè bôi không chịu chấp đam ban là mặc hai sập hiệp ca covid mặc kịp xua thật tới mục rối mà đòi lấy nữa này cho mình toàn từ mục rối chứ anh nói chị áo chúng ta ca para chị nghe ca para chị cứ chỉ ca bằng ác đồng này chứ mình ai bật to từ mục tiết chắc là bây giờ rớt ca bật to đồng này từ mục tiết bán vì ở đây từ lời ca sắc xa là bỏ dưỡng mới chúng nói ấy đại trị chúng nói sau là bỏ dưỡng cả nay con vị bạch trả anh chân con là sầm bạch chạm nét cả nay con vị bạch trả anh chân con là sầm bạch cả nay công hộ trả anh chân hiệp tử núp hiệp bà ra chê cả là thầy hiệp bà ra chê cả là thầy chân bán mà nói dưỡng kia ra chấp đang phương ấy mỗi kia ra chấp sở hóa xâm lưng chú rùi chấp sở hóa xong lưng chú rùi tại bộ bán thuốc đồng nai đọc trao hi hào công chúc lãng trên bị trao hi thuốc đồng nai ta tiết bao một lúc công chúc tự nhiên đòi chỉ vật chụp chị mà nụ mà nè ba hoàn toàn xa lạp tế công chặt tốc tha chia bậc côn đại bà ra chị bậc côn bà ra chị cứ chìa bậc côn mùi đại bà bóng hỏi xa lạp tế trên nhạc là mạnh dễ ấy thì chớ nè Bill Gates đã chia mà hai sự thay đổi bỏ ảm lịch căng mình lưỡi trái nè rót chai mình ó thưa vị thiên tiên lơ bị phục lục mà hát sa phân tại trong cái chỉ vật áp bị bia bạc quát mình chụp chỉ miền ca lên lên lẹt nghĩa nên miền ca đăng chạy trọt sông bạc chân những kết tha à quay đằng ó chỉ vật này ca chụp chỉ nhẹ khá bạn chưa đúng mũi này phiệp chụp chỉ đào cổ đáy tại vì bạn băng này chưa đúng mũi này phiệp chụp chỉ ủ tí ho cho mũi tiếp chứ lúc chúng tiêu tri là na chứ nè miếng sâm bát maha sản rớt si tiền mía bịch bông cải cóng rớt si tiền à ha bom pon để cà lụa pành hà sọc tiếp vấn đề chi vứt apipi bạc quạt ắt chụp chỉ rồi viên quạt nắng cù mái ắt chụp chỉ nắng cứ chi vứt để cà bà ra chỉ xua tha hai tây ban nhẹ tiếng pi miễn bằng hà này khi dừng dây bộ đại sát quạt sai trong Facebook xong dây đây ghé và cao người ta cực tích xua hát mấy bàn pin nè quạt miễn bằng hà này khi khi nhận đọc về bằng hà này khi đi tiền phù mai tiền mình ná này dây kriệp dọc cho nên khi đi bây giờ nhí nước bàn dừng sẽ đập khơi cái thả máu đại quạt lên vào đây là bà quạt cứ đại sát ấy công hoa tìm mũi mình khơi vào đây bà quạt ban bà hoa rút quạt cho mũi nắng, cho mũi nắng quạt.
Thì bị đói xa, cua xa, khang phát đây, chết tay, miết ca, bầm biến. Nếu chết tay, hồng lộp, nơi ảnh thập bà thay ở phiếp, nơi sức rồi bà quát. Mình chết chọc, mình chết hói, bàn thu ở quạt khẩn. Chẳng là ca lê khi nế được khuyên chứ, nơi ca khuyên khi nế khuyên chứ. Đọc bù mái với cái quạt chết tay trong rồi lộp bì rương ảnh tay đặc cả. Chẳng chẳng khuyên tha, ca bà ra chê mà nuôi từng ốc bà ra chê chỉ chẳng, tay dân kịch. Phán ca khá mình mến chết tài riêng hỏi chụp chế tế. Vì bố mà nô dưỡng cứ chỉ ca lãng bởi chút bà chăng dọc chứ nhé luôn anh nên sống cung khá lăng ná. Ca bởi chút bà chê này không sống cung nữa này. Chân dân tật kết thả, à vậy thì chỉ ca bà ra chế. À vậy thì chỉ ca bà ra chế. Ca bà ra chế cứ chỉ ca bởi chút bà chê này không ca nghe mình xa mốt mình xa mốt. Đắm bấy ai xong rách tất đo cô đại mới để chụp chế ai chẳng bà. Ú tí hò bà ra ai. Quát trái cá mà nước đầy chạc vậy. Bạn ta bỏ ra tiền phí nẹ này cứ chỉ nẹ chùm lòng tụ. Chỉ nẹ chùm lòng tụ. Chùm lòng tụ đó. Chẳng thà nơi phía mà chân nằm này. Nẹ ảnh. Chẳng thà nơi dừng rõ bà ra chí bằng dừng rõ khơi để xa cạp tiếp thêm. Bà nẹ ảnh dừng rõ bàn mía. Đọc đầm lắng khi nhóm nâng phục cầu cầu ảo. Internet mình xây lõ thì lẹ bập liêm mà ông bà chẳng. Bạn miền rạc đà cắt lại đồng bọn cho mình ta. Chẳng dân kết thả, à vậy để dân thầy kết. À vậy để dân thầy kết, khi lưu dân thầy kết thả. Chẳng bỏ ra tầng bí nạn đang dạng vậy. Bỏ ra tầng bí nạn đang mạnh. Mà nế, ông túc bằng bấy máu, bằng cái lập bươn này ca ông túc đó, đọc bằng mùi máu. Thuê đó, đọc bấy xong xong lùi. Bỏ ra mà nế tiết ớt xong lùi chứ tì. Xong lùi để trai cầm lắng ấy. Thưa ca nghe bằng bài báo xoan mau mán từ cặp chứ. Cặp đám chứ mà thưa chứ spiên. Trong khai bộ ra mà nét đại thưa spiên. Ai kia đá. Hỏi quạt đặt công trối. Quạt đặt bà ra vô lưới. Quạt miên lưới hô chô. Thì hãy thật passive income. À vậy để quạt chô. Chứ các ta tàng phí bộ ra tàng phí đi. Nét đại thưa spiên bán. Và mô lưới bán lớn. Pi nét thưa đầm ná. Quạt miên sức. Miên sức anh. Miễn sức tự tu con của mông nẹ miễn. Nếu bạn lấy thay chiếc bậc cô đại chiếc bậc cô đại chụp chế. Bậc cô đại bà chế chiếc bậc cô là mấy. Bà bà cầm lắng đòi khóa bà nhà. Bà cầm lắng đòi khóa bà nhà. Chẳng những thực kết thả với những ai đây những thực kết thả sẽ để hãy thập việc chụp chế. Chuyện ai kịp thiệp chứ. Chẳng bao giờ đăng con này anh mình bán kê miên cầm nét thơ spiên bán. Thế ngay khá dương miên cầm nét đôi kê tử viên nâng chục chạy hai. Viên nâng chục chạy hai. Chẳng dây xua ra sẽ tới ca bà ra chạy. Nếu khá nông riêng ca sổ bốn. Trái chất bà cực sẽ ca mập hiếp sẽ mặt tập hiếp nâng bà nhá. Đã bây giấc sẵn đàn chất rồi bỏ lộ luôn rạp nạ sông bát nâng niên khôn nở đi. Rí ai bà lát sọc đẹp luôn ai ăn miên ẩm nạc, miên sức, miên trọng dòng bắt. Luôn bà cái ảnh hạt. Trong khá rối, nghe ai bà sức mên. Nghe ai bà ẩm nạc cho bà này ai mên. Nghe ai mà ai tầm đám dần đán chất luôn đã trọng dòng bắt. Nâng miên khôn này đi tới chìa phục bốn bát thế. Nè chui xong chui xe mùi mùi phong mặt bà. Chân mà này thay dương xuống thật sợi tới hạch thạc ca bà ra chết. Chân mà nụ mà nè dương tâm mình không chỉ vứt được bà dương. Cá bà ra chê dương mình cú ảy khlạc đi. Cá bà ra chê mình cú ảy khlạc đi. À với đại cú ảy khlạc. Cứ cá bắt tật chật. Nên ớ sân khâm lên chặt đá. Chân bà dương chân dương ẩm phí sinh nhán tu tơ. Đại dương thật kịch. Bê khlạc dương. Khóa cả kịch. Trẻ hi bì chàng đá. Xoay dân ẩm phí sẽ tha nập hiếp tu tơ. Đại cát mình lãng đại chết ảnh tịp bốn. Áo dương. Bác bỏ đó, múc rồi bỏ bỏ chứ. Nói cá bà ra chí, khi nóng sử máy Covid này nè bà ra chí cho ra nè. Chí bị xe ốc nhà để luộn kháng rô xí đầy thị lì. Chúp nâng rương ra hàng chí cho ra, đai mình cua nâng chúp, anh lại chúp cực nha. Khi nắp bình đằng, thật khi nhóm của chúp rương ra hàng chí bỏ đi đây. Bánh đại dương trái tập chí dương tự tục và trái. Tốt là thất nè khi nóng sử thân hợp hiếp ạc cọc bà nà còn đói. Dương trái tập miên cá tự tục và trái. Chẳng cá bà ra chế dịch xuất tật ấy thích thì cá bà ra chế. Cá bà ra chế sở rốc mà với miền này thả. Dương chẳng bằng pinh cái tạp bà cách ca nghe rốc bỏ dương đàm bởi bàn
liếp nơi khi nông cầm ruông nà mối hai cầm ruông nô mình xong rạch đọc cuộc đáy từ tôi là tập hợp bán thì chặt tục thái chi riêng bà ra chi nè chi riêng bà ra chi chân cá chúc chi cứ chi ca bắt đám chân để khúc mặt sự bài chắc mạch nhông cho nam dì lê nhạc kì nè chui xe mùi mùi bác nhông chàng cho nam dì lê kì nè bế đại dương sẽ lãnh con cầm mong kì tại tình đăng con cầm mong kì kì xua ấy mà tình đăng con anh nhắn à miếng ca nghe thư hình này miếng bác khai bảo màn vô dô con anh tự khi nhóm miếng càng nghiệp phơi ấy khi nhóm chia kẻ này có nhóm miếng càng nghiệp phơi bạc khai trong pram rồi đó là chắc kia ta cất kết pram rồi đó là thương mấy trăm con anh bán bộ ấy thì mà bạc khai pram rồi đó là trăm con trăm trai anh bán thế anh nhặt áo thế mơ chắc không bằng chứ nữa ở thế à bạc nó bạc cô pram rồi là nè bây giờ sao là tất nhóm vô trong nghiên nhóm tư bằng điên ta mà hà vật chia lấy mà mong phải riêng mà phải riêng tiết khi nhóm bán và mùi rồi là tiết bố chốt nha bán mà con phí rồi là phí mà con nâng là bán mà con rồi là bán mà con rồi mà rồi là hơi cái thang này mình cực tiết lối nâng nơi ở cực tiết bạc tiết ha xoal xe xoal bên khá nhóm prai chậm nay pe từ chui bật mình chi ghê chui thui cái càng nghe chui bật mình chi nam sẽ ghê khi nhóm ban pram rồi tiếp chân sờ rộp tới ban mà bón và mùi rồi là mà bón mùi rồi là mà khai anh chăm con anh bà này cái lớp con ảo ấy cái sầm rách lớp con ảo ấy đó sầm rách lớp con ảo ấy dương mình chụp chi ban con kia con thấy ảo vậy để luôn chụp ảnh hà nó nơi bề na miền phía bắc cam bắc cô nông ca bắt đầu bắt bòn càng như nô thu ai hàng xây miền bắc sòng sài thuật tập bật chi bán cái ai lưới sẽ bật ập bán sụp ai lưới nước bàn đó thuật tới bình riêng tam sả lá bán của môi rồi mà khá ai lấy covid chẳng bán lưới ớt chẳng lưới sọ pram rồi đứng thu ca ập bình tiếp số ba bốn rồi thu ai dương miền ca bạch bạc paraji krusa khẩn là chúc chi khi nông ca vô con của mông kế bàn tay paraji khi nông chi biết krusa nó không chịu vượt qua sao? Chính Giêsu ta sẽ đi para chi? Cái lang bị ở những cái lang thì cái para chi? Cái para chi vì riêng ra chứ? Bề là những ở ai job? À vậy để những trong bàn tam bẩm nón tê. Mà nút hiện trở ra thì không sụp cùng. Mình tha nẹt này đây. Chính cái chúc chi rư para chi vì Asrai nó bề để những slap chạm mà những mình chọn tha những para chi ai? Chúi ơi nè nè, bần to chi chiếc bà dương bẹp tha, dương bà ra chi hơi. Xong bây nó là mỏng nâng ạ, khi nhóm mà dụng bà bà nâng ạ, rốt ruộng rất bà nâng ạ, cô khi nhóm mình đại kết thạc khi nhóm chi bà cú bà ra chi lâu. Khi nông phá lâu chi vật, tái cô khi nhóm bàn bà ra chi, khi nông ạ chi, khi nông ca nghe vui tự hào. Thế nhé, khi nhóm bắt bóng sẽ có lập chi lại khi nhóm, đại khi nhóm mình miên sở mặt kịp khi nông ca cục rộng tâm trấn. Khi nhóm bắt bóng tầm này khi nông cây càng nghe chỉ ra nơi khi nông cây càng nghe rọt đầy nế đầy xuống khi nhóm rớt xí ấy tay tại miền cà phê khá xong bây giờ lại trong cái bí bảy ngày nít kia miền này khá lạc thì tích tiền cầm riêng cầm hai mình trời lại mình trời ấy đi bạc bò kê và giặt cúc giặt cho bác ngay một toàn đằng chanh bắt đám rớt xí vớ kê chạp bắt đám cầm riêng cầm hai mà ra tới dương cua để phải khai dương cua để mình chụp cả lại thì về ngày nâng tư rồi bản thân là trong mau nghĩ trong chụp lại pin mà sơn mình đặt trong ban từ tu xá bị ca ở trong mình chụp cam việc lại miếng này thật khi ông cứ chỉ ca para chỉ muối đời chụp ca xong là chết khóc tha nâng bằng chân là ca trai cho đồng lệ trong này đang tu tử tự ao con trong đoàn cái đó chia giúp mình chân mình tỏ bến khát bóng khơi nhé vấn tay tốt giang na cả đời bà sân na vì miên ốc sản chân à với đặc trưng công phong tại thừa dược đại lực lời trời hả mấy tại dược đại lực lời trời dương mình miên lui khi nhóm ăn miên sả lá bằng nghiên nè phố sả lá khai chơi long covid khi nhóm ai bằng nghiên tam đằng ban ta tết tiết bà sân na trong check mệnh tên mơ trong toa su trong bán ok chăm trong bàn zoom bằng zoom bằng đại tôi là bằng lưới của zoom để riêng bán tôi là bằng lưới bằng chương riêng bán chỉ là máu lưu bị mà máu tới lưu bị mà rồi nhẹ tới không phải bằng lưới tới trong được bằng riêng bán
khi nhom chăm đó tích tích nhom bị riêng chủng nghĩa như ai bằng riêng tam zoom mà con nẹt mơ của bạn đấy bằng lời tịch tuổi tới nhom bị riêng xem bên lời phật về phong vũ khăn này là o một sân gì riêng bằng lời chẳng đứng chỉ xem sờ bài chết phần này ban lời sầm ra mà mơ sập về phong ban lời sầm ra mà ông bật thầm để chỉ bật nhom phong cua xa phong hay ban trái cái đồng lệ chủng nẹt đằng từ ai cũng vui phong khi nhom mình sờ bài chết chẳng khó đã phần năng ấy ok miền ca tịch tiên rịch cùn đại chụp lại đây bà bò kê vậy mình xua lên với giá kê chạp đã cục vậy mình xua với giá kê mà thôi đi thôi nu còn đây sống đó là mặt tệ chẳng như xua ta sẽ tất cả bà rà chế hà nị phê rồi viên bà rà chế nên chụp chế với kia khí à lấy chúm nâng đây bà to su chúm nâng đây to su này ca lai là đáy nếu bên nào khi ông bật lái dựng đằng hay tập bật đấy, chương bản đấy ha, khi ông bật toàn bật ra chi đi, khi ông bật toàn bật ra chi đi, chương bật ra chi cứ chỉ riêng ra đại dương bình chốt sạch cam mập khí bờ ở dưới, hai dương lên mình to tầm ná tầm tiền, dương bán hàng mũi, chạy lôi up ram mơn đờ lạ, sạp hàng dương khai na cục khát lên mình lôi bằng một lớp, dương bình chốt, cả bán hàng cứ dương bà ra chị ta bởi dương nơi ta bằng to cả khát này cả luôn hai mình toàn chúc nâng mình men chỉ ca bà ra chị tê mình men chỉ ca bà ra chị tê cứ chỉ ca chạp đào muối đại cho lón cắt mình toàn mình bắt bị sập cực cực nông ca trẻ rít rớt nâng hai phó đại thua ở dương khát chân cả nái dương cả lệ mà mưa cả khát khát lệ ấy khát mà bị dương bó bằng máu bị dưng cầm nát ti tăng khu mình sai mình tới, rứa cầm máu dưng cầm nát ạt tệ thì chun mình tới, rứa dưng cầm nát bà quan sập sai mình tới, bây giờ bằng hang mũi dưng tay chập đam sầm lưng mơ bằng bờ phì liềm, nét bằng bờ phì liềm, chân dưng chập đam thôi cả vai tầm lấy cái nông, ai sợ phì bờ bờ dưng chia tặng cái, chia tặng cái, liềm, bằng bờ phì dưng, tại cái nông bằng bờ phì, cái nông phì nào mũi đại thua dưng, ăn muốn đằng cá bắt dưng riêng bì bì. Tìm mối product và lật tập hòa bỏ dưỡng hàng là bỏ dưỡng trong này mà hôm bà hai bỏ dưỡng nữa xây bạc cam bỏ dưỡng nữa product nâng xây bạc cam dưỡng nữa là ọt trâm trời ọt kê pra ọt tìm pi dưỡng sắc xa ấy sắc xa ạm pi prai pi đồng lây mà hôm bà hai dưỡng dưỡng ná kì ọt mà nhằm ọt từ tiên đầy xa vì thế lây tìm bay dưỡng sắc xa pi ấy sắc xa ạm pi people sắc xa ạm pi population sắc xa ạm pi mà nu ta mà nuôi đẻ đẻ dựng ba cái dân tầm rừng sầm rạp dù bị chốn sầm rừng khmer sầm rừng người trang rồi ấy ti buôn location cái hai ta tẹt tông tên năng ấy place nè location tẹt tông tên năng ti tăng là bao nhiêu video nào vậy lỏ ăn tẹt dương free dựng ba cái miền nam mau chân ca chua ti tăng đi miền sầm rạp sông khăn nè ti pram tẹt tông năng ấy tẹt tông tên năng promotion tại chúng ta miễn promotion lũ ớt tình mùi thay mùi ớt miễn cá châu phi rơi ớt dưới bên mới tiết tiêu vào mùi tệ tôn tới nâng publicity tệ tôn tới nâng cáp sắp sai thì sạch thì nạ tại chúng miễn cáp sắp sai thì sạch thì nạ ớt đầy lưu bởi quán miễn đi đúng không ạ tiêu bởi bởi tệ tôn tới nâng process potential kẻ hãng ta sắc đá nâng bởi nây đầm nạ cá rồi bởi vì chừng cả na dương bán hàng mua dương sắc xa cả làm liệp à ta đi tăng khu mà xa đại dương cầm nọt nữa nghe dương na với admin cả lại đã làm đại thẩm thử dương na cả lại những việc từ lý thông men phần này ai từ lụa trong cát ngọn nhớ lụa nơi khung bờ rẫy xua nè na để chuối nếu xua nè na từ tinh mà hậu bà hà gì dương na đi tăng về lò tại mà hôm bọn này admin stung ta dù na tiết mà hôm bọn này anh chẳng admin stung ta tại service này anh ăn lỏ ngẹt mầm ra này anh hơi mà nước mắm mình tới phải miếng kimin sơn là thua nè mà nước vô mà cả tôm dính thua mà nâng ai chụp chỉ bây giờ tiết đây sai đây xa tiếp xa cho rõ này các tiếp xa bây giờ tiết những admin promotion dương lúc mà lát tập hợp này kê promotion tìm pi thay mối ai ập với cái tập đoàn tìm xa gì chân dương trời sắc xa cả cái tổng rời ở nắng ở việt trời
hai bậc trai hai nơi ta mình đá hai bậc ở nông bản chỉ chặt tóc tai chứ cứ chỉ cá para chỉ chính vì suy thà cá para chỉ cá làm bị ấy mà nuôi tiếng lai nè về để luôn trong ắt đi bôn lấy cá para chỉ á tiếp đăng thà từ một thời chụp chơi được mấy mà nuôi đại chụp chơi á bao mình đá para chỉ á ngày nào còn para chỉ còn bọc bằng á chính như cái đó say para chỉ à với để dân trong một pin bầm non dân đại ri ri đào cổ đại hai viên mình ban sầm rách anh đang cái hai thác ca para chỉ vấn đề về đại viên mình sầm rách đào cổ đại mình gặp bệnh men còn không muốn được ở tại thứ mấy trời chấp đám tự xe pro vật hương ra để dân làng mình đâu mà tất nhiên bầm ăn ngày đặt nhập pin nè đặt nhập mau bầm ăn đặt mà hô bà ha ấy nè bốc ở lớp bậc na cho mà đặt miên hông xuôi mình hông xuôi nó không sao máy cái bác hang này khác cái bình nứt đang tức nôm bình nứt đang tức mông cam bốc ở lớp tiết đó bốc ở lớp cam con nó không đang tiết đó khai cái khai vì miên tây phu hông xuôi bậc kia thì lẽ cho rưỡi vào sợi chẳng tới miền tây chẳng tới anh đang vị thi đâu bậc vị thi đâu bậc chẳng như xưa ta ca bà ra chơi ca trên vị phiếp khắc bếch đòi xa ca chưa chết ẩm nuốt khẳng bếch cất thả với đại anh phương đứng vì chục chế mạch trời ca na mà chúi anh ấy miền anh ấy khăn trên kế và cai cất trên kế ấy đừng ọc lục giáng vẫn đại khuôn phương ọt chục chế khuôn ọt trời ca mà nó chạy tùm khuôn ọt trời ca mà nó đại miền chủng nghiên để thu lọt cho lòng cạnh để bọt vì sao nâng có rõn đại lưu sâu về tháng dù lại phương dừng phương tới chục chế bàn nó xong chúi xe mùi mùi phong bà xong chúi xe mùi mùi chẳng chỉ vấn đề phép chụp chế trái tự nhiên ca cầm nát này ca chóp ra bỏ phía cả nãy chứ cầm nát này ca chóp hết bàn tựa là tập hóa bà vứt cho miến kì ở chúng ta thả chụp chế bà ạ vứt cho miến kì ở chúng ta thả ca bà ra chế chẳng ở đầu viên chụp chế nên bà đi bà ra chế đi viên này kia khỉa bằng cao ở đầu viên cầm hò nế nâng phép trời chẳng như thế mạch bao vì miền bắc nhà chân cài láng tại dịch thương mình men thì dịch kết ấy được ở cá chục chi rư bà ra chi dưỡng chi đẹp bằng cài bị lan khi nhóm dễ ẩm bi riêng cứu ác ấy cho riêng cứu ác ấy còn là trong dễ chỉ lên chỉ gặp lại nhé cho mình dễ tam sập hơi bay và tệ luôn cái gì nhé nên mà ống tật buồn nè bờ ra mà nè mình nuôi mà nè tật buồn đọc về tật buồn nữa nơi bê tập bùa nó ngay ăn miếng chẳng hạn pro đại sa và ống tập bùa khỏi kế chân put the boss up chung nói chừng vót do chẳng hạn tại ao tại bờ sông tại chặt xả khuôn tới trong khỏi kế ăn miếng chẳng hạn chân bắn tại bờ ống kết hạt đam bê miếng chẳng hạn thì mày chụp chứ chân có pháp con sa chẳng pin nhé nè nơi bê đại tranh đập bật bát á thằng diếm ai khinh sập bọ xòm sập bọ chê thuốc tiến rớt đạn nơi khăn ống thằng diếm áo háo do mà đòi cốt chạy nơi khảo cốt thưa chân rõ thế này đòi chân tới con sơ su tham lúc cừu mới ra tới thưa chạy chân thật rớt mà rớt hải bàn chả mà có tới chân nhẹ cho tới bậc kinh chẳng hạn lúc á tái đã cái lên mưa này cầm cột lược miên sờ bọn xóm bỏ chê thuốc tiền này chẳng đợi trong khai má bàn cửa ấy bắt tới còn sẽ ấy chắp đam là gì thà anh sờ bộ chẳng hạn tại sao anh chết thuốc tiền chân tây nam mà nát chê đang gì thà chết thuốc tiền cho con sơ miên đang ấy chê đang thôi tam sinh nào vô rồi bỏ lục cũ gì cái mắt cái pi là bây thằng lục chết tiếc nơi ta ăn nhầm mà chi tiết chạm vào đám phèo con sa ta pi tình nế anh tình lúa nhặt qua cái gió tình lẽ không bị tuyệt đại này thì tàng đám từ thì tàng sến phần pra ba nhà đấng thay chồng đấng đấng miền ấy lại là con sa của chạm vào đám gió thưa đôi thưa đôi cho kêu làm chẳng pi lúc nhặt phun chạm vào đám đọc pi liền thì lẽ chạm vào đám đặt đấy ăn miền là qua ăn miền rồi no đấy bắt là tay ấy chân thưa mày chắp đá mà đang đợi mấy khơi như bắt thằng ca đó mong bì thu sài đã hỏi bì lúc bắn nó khơi nhà ốp mình lùng mà ông chạy tụt tiếc mình lùng mà ông chạy tụt tiếc cô nóm khi nế tự ai bà sáng tụt tiếc
chân cứu và nó cúp cho ạ ấy và nên mình đang ấy cái quay vậy ô nhôm cầm thầy rồi nó nâng qua là bỏ nhôm vì mình bật đi vì đó chỉ nơi lơ tập bốc mỗi nơi kia nâng phải chỉ mà rồi mát nhôm mới với nơi cái lại đã nâng miên tập bốc miên ấy đấy mà nè từ rộp ấy từ rộp khơi nâng qua chạp đào miên chùm nưa lên lục chạp đào miên chùm nưa khăn lên lục chẳng mà nên thay lúc chạp đào miên nó tới chạp đào miên nhận hành nâng kìa chừng hành chẳng là bây giờ lúc chạy tía nhé đừng khơi như tới quán na cả đó lúc chạy sổ tắc sổ cháy kì tớ ấy tam bất nâng khắp bốn khăn át khâu bộ phụt sát sá hay bộ phụt sát sá át miên sạch tắc át miên sai chong tầm bong vay ấy tê anh ấy bộ phụt sát sá nà mình tên cứ chỉ ca ọc rung lệch nó mà nó ai bà chôm nâng ca bất nâng chì vứt nông sụt cùng tầng kê đừng khiếm ai tại lúc chạy chong đai chong chương nâng chạy ta chong tớ ấy lúc này bà cái chong đai chong chương sốt bà lây doan ấy chờ nhìn kế lúc nâng sợ bố chừng hành nhìn kì sọc không ai dương chừng tam bất nâng mến chì phụt sát sá nà vì chì phụt mạnh sát sá cái áp bộ trái về tiền bay luôn chẳng những ở ngay nó dừng phải cùng lúc tại dừng tua bỏ trái về bỏ prung mạnh sát nhé yeah. Tầng kia thì dừng tới đây nó tự bơ tự bòn ấy chơi phơi luôn bà bắt đầu lúc sạch tập bàn ai sạch tập bàn bắt đầu làm miên doan miên này nứng cứ miên này tha bụng kết miên tên cứ việc khó hại bắt đầu thứ mấy chủng nữa là vào dừng chẳng hái cho mình thiên đằng chia chia ba bỏ ba pì đi phục trong quân thoại cùng lúc xong cả tha xong doan lúc đấy nè nhé riêng ấy à cùng xong mà vô luôn nhé chui xe mà nhẹ mùi mùi phong bọc ổn cột mùi chắp đam lập bầy nó chắp đam lập bầy ta sẽ ấy thằng cả lại cháy đón ấy nơi bà rộng đi chú vẹn mà hê xây sạch bắt cương à lăng ca vì tu sâu rạc càng nhé vì tu sâu rạc càng cương à lăng ca sạch ấy đó bắt tới và mày hay xây sạch những nứt cả trọc sầm bắt bọc luôn nữa ngay sờ lanh pin chết hết mấy nhà luôn bê nuôi đa rô cừu tiêu tí à mát bán mà mỏ hạ mỏ nỉ mút cừu ạc ấy là cùi lư nét sang ngày cung lư khnòng tầm đấy háo của bà bịa ai ngọc há vậy ngọc há quát sầm đấy nứt cứ sầm đấy bà mát luôn ai quát chừng ngọc há vậy cái đó về anh hay ngọc há cho lúc mình chạy chạy cú vì chạy đơn là o đói xa mò tầm rấy chỉ nhẹ lui mò tầm rấy là nhẹ mưa tầm rấy sẽ đánh đó thoái cung lúc vào mà và đây quân mà cha ơi công ty ấy gần là ti nhom cả na ngọc bầm bầm chùm non bầm phù giáo công ấy à công riêng này anh ta tu ti à mình bẹp bòn này anh ở đây lúc bọn ai cũng tí là tí trời ơi lúc bọn lúc bọn cài ná tí trời ná xong bây giờ bắn qua rồi khứ cho mọn khi nhông cả ná tám bất khi nhông bà cà ná ní á khi nhông bà cha ní á kì nẹ lúi kì rừng là lăng ca ní rồi bỏ sát nách trong vô tư bà nà lấy ní chung à bố ai lúc kẹp ánh máu bẻ phì cả lấy đạn kì rừng là lăng ca đó chẳng lúc ní muốn tới đó là đi chủ yến tới đó đi chủ yến chạp đám cục khoát ô rồi bỏ nâng mình mát đi rồi bỏ nâng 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 chất chương tăng nâng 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 bà mô lý dì bèng nâng cho tới khơi nháy nâng chất cam chả đá chương tăng bỏ cho tới cây mà khơi mà lúc căn tay là bây khả năng tiết đủ tì ấy sẽ đạch trừ tì ấy sẽ đạch trừ nhớ bây khả năng đây sẽ ấy tì trừ ô bàn ấy khổ bạc giang mình khoai từ lớp mà từ lớp mà còn mình chấp đang phi bả đà chấp đang phi bả đà đang dòng bạch tì chẳng chết tận nơi lúc nơi thọ mà đang chẳng tới thì ngày mỗi cái ta nó co dân rèn liền ắt liền đó ắt liền và chia chun triêm đạt đây nó đạt chén của ắt liền chẳng miên mà giang thiết đấy tới thì muốn bỏ ăn mà tụt tiền bất này muốn mau được đi mau à mát mơn mình trai mau miên khu vực tung tiếng sẽ được mua nhé có đung đen mà những muốn lúc được đi mỏi hầm hàn đấy của lúc cái đó lúc đấy lo nó đó lúc lúc số tung tiếng mới ấy từ mới à sai cái đầu từ xuống cái tháng khi mà những muốn lúc cho từ không có đồng tiền chịu ăn làm bấy tu tí vì riêng à các thiệt tài liên được vì là lúc lúc số chứng bất huy ấy anh ấy diêm mọt diêm một cất
Prap tha anh sẵn nhé. Prap tha anh sẵn cùng ao châu sắc nhé. Hai máu anh được cùi chạm anh sẵn anh sẵn. Bất thủy hai lốt ba cả bộ uất cai lốt tam bộ uất bạch lốt chào cốt đó nè. Nằm bấy khai tay lên cái tiền mình tới vì chạy đòn này về để luôn rốt tới nữa à. Vì tiện vua tạ ai vì tạ vì tiện đam vua tạ ai đốt pru chom run cái đám đốt pru một chom run cái đám về chạy đòn rốt pru chom một chom run cái đám vì chạy đòn anh cái nơi khi nông run cái đám nó sụt cái đám mất bằng cái đám bọn anh đăng thế à lớp bụi dưới cái kìm sạc ca oi riêng tật riêng ấy oi tao về nam miền liêng à cái đám lót cái bên nhà hà bằng cái chương tắc đôi khi này chương cúc chương tắc đôi khi này ăn đằng thập liên là pin nè pin lúc kia liên thì nè bọc kia lấp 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 ai kia lấp đầu ấy ô bằng bằng cái cầm phây nơi thế ngay pin bao nè liên bằng pin ấy liên bay giúp bay thế ngay liên lịch thum lịch mà co chẳng bằng ai pê từ lấp đầu ấy bằng mối con trai là bằng ai trôi run trôi đi cuộc cuộc từng ao phải giặt hồ tam tất chủng nồn lúc con này lưu chẳng vững mà vẫn cho ta một thuyền cho ta một ngàn cài hát bằng thuyền bóp nì mơn mà ha mình ta triếp tra từng ạ hát của cha đám này dây lê hát của chiến nì môn lúc tới tre bà rộng đi chú vẹn đập bê tới bà rộng đi chú vẹn ta đó tiếng khả nà mọc cú chú vọc ô bà rạc kà nạc lại chú xe liêng chết đặc kà làng hơi này ngày bình bò ní bình bò là mấy ní liên bay giúp bay thế ngay bà ông liên bay giúp bay thế ngay bà ông trời ta chủng riếp để trời ta sai qua đồng nhiên ta ai bị chia rẽ thằng ông nâng ạ tìm khuôn dọc chan dọc chân năng bay chương dọc mà đại lơ thằng ông mất và giặt hô tam tất chủng luôn bộ liên nước việt thông chân lượng lúc cố chọc cố tà lọc mà quỳnh lượng ní là bay khả lăng mà cắt cái khả lăng của tiên trời kia đó tiên đoàn đắng hết nè bì máu sáp đó ngay pinh bóp liêng bạn mê bạn đấy hô chân năng hô chan ở đây nào ban vô mà được tiếng bây can là khả lăng bá là bây can là khả lăng xua tha rương nế lúc rùa ấy bà ra chê nè mất tôn bà ra chê nè tôn lại bằng chọc bê sạc cầm bê nú lúc của bán này dễ dù mươi nâng con sơ nè ấy văn na lọ lọ dô chanh vì cốt ọ ủ cốt dưới vì cha hao dô chanh vì cốt ọ hơi dục nâng ạch đất cột chồng bê nó ạ con sơ dôi vai văn chạy cho hỏi dục lạc đất cột chạy ọ hỏi chạp đám co sáng cột mây bê để chạp đám co sáng cột mây bằng bẻ áp con sơ thằng bình nhá ạch đau bạp kế nó bê để kì máu á thà anh chết tu ti cả lo mọt đại xa an cổng pi ai lớn cổng pi nơi khăn ông nụ lương cột để chạy ở hơi chân mau đi tới anh lên chết tu ti hả anh ạ chết tu ti tí đi Prokot là lần lấy ở hải miền tây thành tựu tiệt bán nhé chạy ở hải chẳng bàn kru ạt ấy khai tây chiến nè ai sang mà hạ cột bàn nè ai sang mà hạ cột bàn đói xa tay vị thị xa này cả điện anh nâng cái áo chúa ta chụp chỉ bắt vào sân chia tây tây lực khai đó sẽ đại tây ở tây miền bắc hà đánh tranh vì what cứ lúc bà ra chết, cứ lúc bà ra chết mình lấy thập hành ca bà lúc cứ bà ra chết chẳng dừng suốt thả ở đây để chế phép chục chế nhưng ở đây để chế phép bà ra chết nhưng kết khuôn dương là nguyên thả sẽ chục chế, sẽ để chế ca bà ra chết nế chẳng ca bà ra chết nên ca chục chế này viết tùm hùng nên ca thuớ chia là tập phát ra bỏ gì dương hiên thả khuôn dương bà ra chết hát mau bị sợi dương suốt khuôn dương tiết bà dương lên chập đầm đi bà chung liên xuống bằng ôn cùng mùi chẳng ơ mà này trôi mùi chung mùi tì kịch vương dây ra ban trở chứng bà lý tha ca bà ra chê đi bà kịch mình xuống bị tệ tốn tên nâng tập trật thua ai mà lúc ơ sẵn khẩm thua ai mà lúc ca sốc mình tục chơi ca ca túc mình sốc chất thua ai mà lúc kì hai tha ca sẽ hạng lại nó phiếp phí khả lại cát lang để thiết bị khai, cát lang để ốc khum, khai cát lang để cài chụp chắp, đại sa ấp bị bơm lịch ca para chơi rồi bỏ chuyện nữa ngay, vì ắt đào từ một bản, vì ắt đào mà, trên như xưa ta thưa mấy đam mê ai chịu vất rồi bỏ chuyện chụp chơi thì không bị thầy chịu vất đại dương thưa, vì ắt sai cho đại dương, đại dương thưa, đôi nhà lũ online khai thì lũ chụp chơi, nhà khai thì lũ mình chụp chơi, bóp bị dương mình đăng vi là bệnh con thì nhà lũ chụp chơi thì thưa ấy. Nghe mà ra chi thử đấy
bong bong chong bong kai branding Roxy thua Facebook thua ấy khi nhóm miễn school ta school mất phẹt con sơ kì thua nâng ta mà riêng mà mình sửa bàn trong phát đo dụ bò phần này ca cục cổng đất nôm sẽ thả bàn ảo diệt nế đoạn bàn bì ca đất nôm cục cổng sẽ thả bàn ảo diệt đây sao ấy đây sao ấy chẳng ở với tầng ơ ở với đây chứ sẽ cắt ta xong khăn cứ bà đàn chanh bì dưỡng ta dựng bó bóng vi hành này cả nà dựng bó bóng bên này thả dưỡng phá ra chi ở với đây dưỡng phá ra chi dưỡng cầm bó bóng vi kì chặt tục thả dưỡng cổng chia phái đào này mình toàn bank scrap tê, mình toàn bank scrap si tê vì khó ta phải đồng tê hai dân chắc đám cả lễ tê cà rời bên tha à với đại dân miên bánh hà đại xa ấy, đại xa khóa tuấn đại xa khóa bạch chạy tê đại xa ti tăng khu mà xa hoàn bán lõ đại xa phải lật tập hoa rồi bỏ dân khu miên cun nập hiếp đại xa xì va cam rồi bỏ dân mình tâm rớt à nó ngọt dân sật xa hai dân chắc đám cài lầm ổ viê đầu chân này bật đệch nè đời chúng nay bận đợt chân cắt ta đây xong khăn mà bọn những từ cắt ta chân thứ ấy hai mấy mà bờ riêng mấy riêng ăn bạc cái và lòng bạn lúc thấy lại cái lẽ những từ đơn dương ta đang sắc xa vì muôn muôn cái và lòng tăng biết bấy rồi vì nhớ xa muôn muôn mà mơ muôn mơ háo dương mơ lục ru bằng riêng tùng nô quạt đầu ấy riêng tạm đằng tới dương đang chụp chế hà bà dương vô thấy rút của muốn khai dương ấp chơi tận tình với anh chăm để rút của muốn ăn thì ra rupa mon primitive rupa mon derway rupa mon limit ấy nưng nè logarithm exponential ấy nưng dừng tình về chạm tới bởi dừng khang mặt tiền mặt tiền bởi dừng khang physics chimi bạn ấy dừng các kỹ năng axit bốc ba tranh tắc bốc axit bốc ba tranh ấy đại bốc ấy tranh ấy dừng liên miên tình tới hai dừng ai nưng phải làm chùa bạn chúng mình dừng ăn đăng bóng chơi là phi đạp bây giờ dùng tới cái chắp ở lấy nên miên đạp bây giờ dùng bàn thế nào miên đột muốn thế nào bạn đại nhầm hơi suy dễ để bà lòng chạy nhảy lấy ní vì mình sẽ đánh đôi xe máy dùm nón nhầm bà lòng tì xe máy nhầm bà lòng bạc đúc cứ tấn tí bí khu thường ốc chùm lòng ai cả xa bà bà răng mà đạm mong dô bà tế để chư lươn dô mà bà lòng mùi dương à cung nế ông tăng bạn đại bê nốt cứ dương thư chế cứ dương thư bán mà chọc mà bác sạp đây khi nhầm bà lòng bạc đúc bán mà bằng cua nâng miên bán tại riêng đôi kia nè miền ban này là on nè đôi kia nè nhưng ban trầm đá nè bằng cú chứ như cái đá ban mặt xuống phân mặt xuống cái đá ấy cô dương ban bạn đúc từ bình to ca sạc xa nơi mà hai vẫn chưa lại ban nè từ mà hai vẫn chưa lại ban chắc thiếp chuột chi rồi bao giờ xây cái chuột chi cho mặt này nè là chuột chi không bao giờ tại phải là chi chỉ vật sinh hạ chỉ vật cơ sở bạch bạn này riêng cái sau cái dùng nè khá là tên chẳng hay nè khá là tiết khơi cái chẳng ai nghe tăng thọt đây phổ vốn và chư ghê nè na dạng mấy dạng tay miên là anh đi ở cha trên kê nè vì tay chè chè với tớ ạ vì tay chè và chư khi nè tớ ạ nè bắn đầu mơ tớ nè và chư nè tâm mà dùng một toàn hà phỏng chăm cho lòng đó kể hai này mấy tham ích khám bút lên rồi lấy sai tham mấy cái cả tham chê cái bách tham bồ đề mấy nhau ở tận đó lắm á là hốt đó lên nhà nóng á chậm chỉ chặt tục thạc luôn chia nè chỉ vật chụp chê khi nóng sai hà nè quyên đắng á nè về đại diện khăng diện cro về khắc cú sa bò bóng diện đấy bà ra chê á nè nè khăng à chỉ vật cú sa nè khắc kê bà ra chê chỉ vật áp bì bì á tại cái chụp chê bậc ca côn bậc ca trai ban chỉ tay chỉ thùng chỉ thằng cái mạch cái nè kỳ khoan tại sao anh đi gọi ấy ai tới gì chụp vật áp biểu biết đôi gì này ông nhà mong được thi mong lưu chụp tiêu quát ca nên máy phật phật à nhưng khi gọi phó và thọt sự máy phật phật mà đó là cái quát đấy cho mỗi khi mà nút đại ban hiệu một pp nên sự máy phật phật á tách nát để chụp để nơi cho mỗi khi cho nên đấy bỏ bằng khi tại sao ấy phật chấp cũng miễn scroll khi này anh đứng kéo chúng ta thạc ca para chi chi vật krusa nè là cái khăm răng bay nè ta ăn đau cùn đại đôi khi mấy người khăm riêng chút bắp lột ta đau bệnh đít cho sức bớt chỉ mi tuổi trong khay ăn thôi cam sạch sẽ lên ăn tới chỉ mi tuổi ban đấy ta khi nhom para chi khi nông bị say chút bắp đầy khuôn này hát mấy trong para chi đại sa và phun khi nhom ăn trong ăn khi nhom thôi mi tuổi còn ăn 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 khi nhom thôi mà đang mày quạt khi nhom đam bay bằng pin chặt quạt đam bay bằng pin chặt quạt
nhom mình thưa tam nè mình thưa tam à với để trong trong thưa chẳng tam quá đó lấy nó bên tay chị mê tử vi à lấy mà sân chị đang mê tử vi máu nít bò tè nè căn tại tra bằng kia tới má khám chê robot khám pu rồi lấy ba ở quân trần chẳng mạnh đấy tha à với để trong khăn bằng phật cứ dư chỉ nè chập đầu biết ai chụp chê rứ và là chê dưới đằng hai ca hiên bổ xuôi để nào của trẻ đai chưa trong tay xua hát mấy ban mình sinh nhà bắt cuộc buộc mình ban mình đứt từng ở kia mình ban master sân từng ở kia đời xa hiên vì lầm bạc ấy lầm bạc chất cầm nịch lầm bạc ấy lầm bạc mặt số bài lầm bạc ấy lầm bạc chi phía phụ nữ lầm bạc ấy cơ ta riêng thấy mình đang dùng thực ấy khi em rõ ngay và khi em đăng thà và bốn nhóm mắt ai trong thương mi thì vì dân ấy khi em ắt riêng dọc mình đất kháng chắc bạp đi và hai chị màu nít khi em riêng dọc mình đất kháng technology vậy nhé bố khi em mua thán cứ bọc nhóm cứ cần nên phải chia nâng rung chia sang nâng vị trí xa rụng đi chung chẳng ơn ạc bán thư ấy nhé ạc bán thư ấy chắc các bà ra chê nhưng xua ta chê hẹt phỏ lại hẹt mấy bán những bà ra chê khá là vì cái làng bị phiếp ẩm nốt rồi bỏ chê ẩm nốt bê kết thả anh kết trớ thưa trớ là ở trên kia bà ra chê khá là cái làng bị chung ngữ tu ấy kết thả không biết là nát đó anh đi anh là ở trên kia anh và cái trên kia chăm nữa chỉ vứt nẹ chụp chì á chỉ vứt nẹ chụp chì khla bằng hồ chiếm bằng hồ nhiệt chỉ vứt nẹ chụp chì khla bằng hồ tài nhiệt đi tại cái chụp chì này thế nhé áp bức mà đai khla đại không prang prang bằng hồ nhiệt bằng hồ chiếm sanam pin luôn tại cồn cồn lại máu khoan đại bằng hồ tài nhiệt tới ban từ tua sầm rách sanam đai pi áp bức mà đai đại ban bận sọt ហើយអ្នកខ្លះទីខំប្រឹងទីខំប្រឹងអ្នកខ្ញុំមើលមាននយោបាយជាច្រើនអ្នកកំពុងប្រឹងមាននយោបាយខ្លះគាត់ប្រើប្រាស់អស់សក្តានុពលរបស់គាត់គាត់ប្រើទាំងញើសទាំងឈាមបានគាត់បានទឹកដីបានប៉ុណ្ណេះអ្ហ៎មានដំណងឡាទៀតគាត់ប្រើតែញើសបានន័យថាគាត់ធ្វើដំណើរក្នុងការលោកប៊ីចរចាស់អញ្ចឹងទៅរបៀបគាត់មួយទៅអញ្ចឹងអ្វីដែលសំខាន់បំផុតការបរាជ័យវាអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ដូចខ្ញុំ ខ្ញុំមាន សកលវិទ្យាល័យចម្រើនពុទ្ធបច្ចេកវិទ្យាខ្ញុំបោះបង់ការគ្រប់គ្រងទាំងស្រុងរបស់ខ្ញុំទៅឲ្យគេគ្រប់គ្រងក្នុងតម្លៃ 50% ឥឡូវអា 50 ហ្នឹងក៏គេយកបាត់ទៀតហើយសាលាឡើងជារបស់ខ្ញុំខ្លាយទៅជារបស់គេនឹងហើយខ្ញុំគឺជីវិតនៃការបរាជ័យក្នុងការគ្រប់គ្រងប៉ុន្តែពេលនោះខ្ញុំថាបរាជ័យជាម្ចាស់ទេប៉ុនសម្រាប់ការគ្រប់គ្រងដឹកនាំវាមិនទាន់ខ្ញុំបរាជ័យពីព្រោះខ្ញុំបកគលឲ្យគេនៅ ពីពាន់16អញ្ចឹងគេមកដោឈ្មោះទាំងស្រុងនៅ2018ខ្លាយទៅជារបស់គេមានន័យថាខ្ញុំបរាជ័យក្នុងការត្រួតត្រាជាម្ចាស់របស់ខ្លួនឯងគ្រាន់តែមានតម្លៃជាស្ថាបនិកទេគាត់ជាអ្នកបង្កើតទេទុកតែគេដោឈ្មោះទៅមិនក៏ដោយនៅក្នុងក្រិតច្បាប់គេហៅថាក្នុងក្រិតហ្នឹងនៅមានឈ្មោះ សកលវិទ្យាល័យហ្នឹងចឹងខ្ញុំនៅតែជាហ្វុនដឺអញ្ចឹងខ្ញុំនៅតែជាខ្ញុំនៅតែជាស្ថាបនិកជាអ្នកបង្កើតអញ្ចឹងគ្រាន់តែអ្នកឯងបដូរឈ្មោះទេដោយកូនខ្ញុំអញ្ចឹងណាជាម៉ៅជាមនអញ្ចឹងប្រហែលដល់ទៅជាគោជាក្បីក៏នៅតែកូនជាមនដែរឡើយមានអីទៅបដូរបានអញ្ចឹងកត្តាដែលសំខាន់សម្រាប់យើងសួរថាការបរាជ័យកើតចេញពីអី ខ្ញុំនិយាយនេះការបរាជ័យរាប់លានចំពុករាប់ម៉ឺនចំពុករាប់សែនចំពុកតែចំពុកតែមួយឬក៏ពីរបីបួនប្រាំដប់សម្រាប់មនុស្សម្នាក់ពេលដល់ខ្លះយើងខំបង្កើតឡើងធ្វើអាគារល្អៗណែបំពាក់សម្ភារៈទំនើបទំនើបប៉ុន្តែយើងអត់ចេះគ្រប់គ្រងមនុស្សយើងអត់មានផែនការត្រឹមត្រូវច្បាស់លាស់សួរថាជោគជ័យបានដែរណែបំភ្លេចសុំសែ 1 ប្រាំមកដល់យីអប់រំយ៉ាងទៅវារឿងផ្សេងណាបុជាគេឡើងលឿនណាថ្ងៃជេខ្ញុំថ្ងៃយីថាគេថាខ្ញុំជេខ្ញុំខ្ញុំអត់ជេទេខ្ញុំគ្រាន់តែបន្ធូរស្ថានភាពគ្មានអ្នកណាមួយអ្នកណាខុសអ្នកណាត្រូវទេមនុស្សយើងជាអ្នកសម្រេចតាតែសម្រេចត្រូវទៅហើយតែសម្រេចខុសខុសហើយអញ្ចឹងអ្វីដែលគ្រាន់តែអ្វីដែលយើងបាត់បង់វានាំឲ្យយើងបាក់ទឹកចិត្តដោយសារការសោកស្ដាយ ដោយសារគិតថាមិនគួរណាអានឹងនឹងកើតមានឡើងសោះ
Né? Mình xua cát mình làm sao? Bạn bậc ca lang bạn lục rất tranh đàn lục rất sùng đại lục xin nhẹ đằng sờ là nữa hai nhà thằng ơ còn đại bạn mong sờ cầm chia lại chung một tay sờ cầm chia lại anh rạo chia nữa nghe kỳ thác nhầm lục nhầm bạn bạn lục mà sạ mà xem đã ao lục nông tê ao lục nông tê đại cho bao nhóm hai rùng lục sẽ cái đây tục chặt nhóm đâu tay chia sờ cầm chia lại đằng mình men chỉ riêng một bạn bạn vì nị tê cứ chỉ riêng prum mà toàn sập sạ mong ní quát mình đây này dây chủ mũi khi nhom ơi tầm lấy xong đầm bay mình chọc như thế quát cho bao khi nhom quát tha quát ai cướp cường sẽ còn chỉ lại đi bán ơi tại ha sầm mũi bị ôn đời quát nhom tha nhom tha ơi ha sầm mũi này ai đang mình chọc nhom gì chẳng nhom xong chun ha sầm này sa hạ và thiên cầm bậc sa bị bàn khoa chairman cầm bớt nè ấy thế nhé đã ai kê hai cái lobby cho lắm đang bán ai ra ấy sna som rathabibha ban đâu chmuh ban tới chi sakal vichai lai antra vichia lok chang bae yang mai ka dai ko neu tae chop bot lmeuh prumatuan pi bot ti muoy chop bao khnyom ao khnyom pate phi hun khchal ao nyai krup krong dai man bong luoy ao khnyom ti pi ne ai samrat chet ban đâu chmuh sakal vichai lai muoy dai man ban chlong khnyom chi mchas sakal vichai lai ye ne bakaet chăng ne tang ao khapong rian sakal vichai lai ne rian mai ko ne ne nang luoy sakal vichai lai khnyom dai rian muoy chao ne bọc cái lớp này với cái can nghe thằng anh từ kết professor thằng anh sẽ là doctor sẽ là aggressive nó không nâng bạn này với can nghĩ art school từ ca một cháo lùi chị nhóm xem hiện gì chứ chẳng phải đăng báo nào phải đăng tăng cho bắp như đi thoát đó để crown đồng bộ xanh đẹp hiếp là mùi đó anh nâng cả nạc cho mình lập chân chị ca chú chấp anh nâng chị ca bà chị chẳng cá và ra chơi mình cứu ai phải khai thế à với đại cứu ai phải khai cứ cá bạn tập chất mình chặt vào đây mình to đầm hà tiền ưu tiên trong cái phong lai chứ này kê mi xe mà thạc cầm lai đò tiền ấy nó mày pa po kê phải giặt cái chặt đạn cúc phải giặt cái bánh slap này cả đạp lơ à cầm riem chẳng đại còn đại thôi cả ông rung đỏ không côn không mùi sắc cho cô của bạn đấy sóc cái dương san để biết vậy sóc dương phải thì sóc lên trước bắp vậy trai gái miền này xì miệt nơi ấy chẳng ăn nắng bàn đại còn miền đại nơi chìm ná còn xua quạt lang với đấy miền ai cái sai để tinh pi chi chúng mình bàn phật tử thì sờ chỉ lại nắng mình quạt chào chẳng còn sợ thằng ấp không yên yên mới chào luôn sờ lại nhóm mà liệu sờ chỉ lại hay nhẹ thưa ca nó thưa ca mùi mê chào để ấp đằng cả lái mình đâu mình nào mình chạy mình đâu ấp rùm á mình cua nam miền trời đất chỉ chào thế nhẹ cục cầm đất nuông đúng không tình nhóm nhóm lụa ta buộc nhóm ở là tập hiệp bằng mình cướp cờ ngài nè nhóm lụa ban đó nhóm khơi sắt ta tu lá ca sắt ta ấy nhẹ ta ca pia lớn sắt bờ ri nhà nhà sắt miên chớ nè nhẹ chút bắp nè ấy còn đại nhẹ tầng ở nước lịch kết tha sẽ là đi chào luôn cho tới rồi chú đói khi miên ca xong sắt bị khi nhóm chia mà chắc đại khi nhóm nơi xa phía hôn hà sắp hiệp rồi buộc nhóm lụa bộ sân sẽ là nâng ở liếc nhóm lụa ta cắn đá khiom lụa tai sập hơi bẩn là lái á sập hơi bung sập hơi ấy đẹp khiom thật xế á còn khiom lụa ban họ quan họ mơ là lái vô mắt đấy mà sân chia là lìa vô biết miếng là lìa nhá vấn đề dương suy tạm mày dương suy tạm đang khi chia para chế miền ấp para chế khiom para chế ấy đại sáng những cúp cơm bị ăn bản thôi ai chào luôn để kịp sập cho bắp nhé mình sửa riết trăm ai cả sa phút đó sầm đánh như rồi trời phong lúc ăn đắng tê sầm đánh lúc mình đắng tê cứ thân ác khảo rồi đợi lúc xong hạt xong phát lúc xin nhé ảo nhé lúc quan trọng nhé xin nhé lực khẩn chức bạc tạc nè biết là thuê cái ca nghe bởi giặt thuê ca nghe chung quý bởi nữ bởi giặt trao nó chung bình luận dương mình cua khai sạch trời này lỡ xa mò rồi cũng đi tại vì khai mất chia sạch trời để nó chung bình luận chứ màu này xong mình này tiết lòng thọp xong mặt xong tới hai kê chung mua vay bà hát xong cửa bạc giang nè câu sạch là quạt vô cho lắm tháng chia cho mến lên là bánh áo bánh cho lụa cho sả lan thật lụa ai thế mến thế khi nhóm chùm nha như là bọc nhóm cứ ọc rung cho em sả lan dính cái cả ọc rung là ngay bố mùi chỉ vứt là bọc khi nhóm nha cắn tại địch xo nâng mình sẽ mặt tập hiệp bánh khi nhóm nâng kì dô bán tiết cho thầm rộm nhẹ được tí tiết đấy là mình toàn nghiêm sẽ mặt tập hiệp cục rõn tái tử thương mạch à nâng áp hiếp loạt sinh nha tiền thể cực bà sân ngày khá rõi khi nhóm miền
sờ la na mui cái lan bài xa cả ta ná bộ con nhóm một cái sờ la thì một cái ấy nhóm đừng prapita tịch bài ai tranh không đi kia đừng phlon vô bài kia đây khi như cá para chơi cứ chỉ mì riên cá para chơi cứ chỉ mì riên chỉ mì riên chỉ vật phơ chỉ mì riên cứ sa phơ chỉ mì riên sừng cung phơ chứ như cái đó khi nhóm ra ngay vào chùm nồi vào chùm bán cứ để xa bằng riên bốc khi vừa sờ la cái phlon vô từ bàn đấy đổ phlon vô từ hai cái đầu chùm tiên sầm nắng cái mình phlon vô đào của bồn cầu không nhá chứng như xưa ta cắt ta cắt ta là chẳng bằng là chụp bắp đi miền ông hát nâng ông chụp bắp cả năng chỉ bị ông chụp bắp sầm đắng từ lưng miền tây bắc ca nâng chỉ họ tăng đại đại bàn bằng hai đại bàn bằng hai bàn tay bờ sân chỉ ông hát cứ chỉ bắp hát này cả bắt bằng cả para chi cuối khai chứ khai máu này kì do sao chỉ lại khi nhóm ấy chết pram chân này mày nơi khai đọc pi ngay đọc bằng bấy khai đọc pi cho năm nâng cổ rụp năm bánh cá bị kê mà này dưới chúng mình nhóm khai bởi lời ca đọc bây giờ sẽ có chia lại nơi nông bánh á kê này dưới buôn đọc đo ngày hai cổ xa trên tình bài thiết kê bán này dưới chúng mình bởi phân nhóm ta áo chạy bởi cổ lại kê hà sắp biệt rồi đôi nhóm thơ chứ nhóm dưới chứ kê áo bà khai bởi phân nhóm khai nông mùi khai bởi phân phạm rối con bro khai nhóm mà khai pram rồi chẳng trong giới tháp bảo bốn nhóm ban mà con pram rồi câu nhóm ban pram rồi nhưng mà khai ban pi pon nhóm ai cho đua bán ấy chẳng trong sắp chết nên lúc mẹ khả chi mê từ vi siêu bỏ ai cái ra nâng ngờ bạch trắng sẽ ai trong bánh ai cái ra cách prom priêng cho từ khả năng nâng ai bong ôn con không ai bổ chối liền dây dãy trong đời ứng bản ai chí chui bắt đầu mà tệ chui bắt đầu cầm đất nhóm mới ta ca bắt ta nhẹ cho bạc vô nhàng mách nhập đề kỳ vô rồi bỏ dương hái bạn nào vậy đây sống khăn nữa, nhẹ đầy màu riêng nữa. Mê đặc nộm, áo bà rộng á, trời tầm miên cun nật thua. Trời tầm miên áp thịt xâm mạ trà, trời miên tầm lấy nì xa lật thua. Chẳng bàn kịp phê ná, khai nhầm lái, khai nhầm dế, nhầm dế bàn. Miên rương ra được tí tiết, nhẹ đầy bao bẹc xong chở ná. Tại xong bàn dế dế bàn năng á, nế. Trong bàn giấy chú mô nà tiết, trong giấy đàn nà nà tiên vô hạch phòng đi tử, mình nên nè anh. À mấy, cụ bảo cho nó, ai hai một lớn sai cái tui. Chân như xuất thang nâng cứ chứ ca bà ra chê ấy. Bờ xà la nâng bắt nhóm bà ra chê chia founder, chia staff nâng cực bó sạc lưu chê lấy. Âm ra chê. Bắn bờ xà la nâng bắt nhóm nơi tầm mít ạ tì bố chia staff nâng. Bạn ta nơi khá nông website rồi bảo kì, nơi khá nông Facebook kì. Kì ớt ta xe rồi lấy bì chung mùa dương chỉ nẹ bằng cao lớp chì mà chả thế. Kì đọc tích đọc tư chanh ơ. Bạn ta ở đây xâm khăn. Ai khi nhóm đang bánh ai kia xa để tẹp tôn tới những cái ca nghe ngàm ca nghe môi chùm nuôn đại dương và cô lưu sạc chìa lại đại cái sắc xa mà chui mới nè. Nếu mình nè kể luôn mình nè chú bạp chui mới. Hay xong tại phát đó dân tài thoa ai khi nhóm bánh cháy bán ai. Tha lúc chùm rãn mình bán chanh là bánh dớp xà lan đi từ lúa tới ai kỳ tì. Khi nhóm dây trăm đại sao khi nhóm mình ảnh ánh chô và lốc nên khi nông riêng để dùng bái. Kích bì riêng do lây nên tài chui bù là than cho ràng bệ. Lớp bì chùm nấu lại khi nhóm miền. Rồi khi nhóm ạc miền ấy chui. Nế, tất cả ca nghe sở mạch chất tự ấy tự ảnh ấn. Thưa ai khi nhóm kê hai tha. Thưa ai khi nhóm tẹt tôm tên nâng era khách phló kê hai tha lồng hô sạch bạc. Nế. Bà bạc mẹ khi đã internet, bà bạc mẹ này lấy trong phong kết thập bà bạc mẹ tên. Khi nhóm lấy đôi chuyện miền rạch đai, cắt chua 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 chua. Bịa là bịa là mơ mơ khuôn ai bịa là. Vẫn tục dàng mấy cái đó, chứ chìm nên này dễ ai bán chọc sọc. Chẳng những số thác cá bà ra chê cú ấy khá lạc ấy. Mình cú ấy khá lạc ấy. À vậy để cú ấy khá lạc, cứ như khá lạc kê hạc bạc bòng. Nhi sách tầng ốc kì sqoa là xa lạc khắp ế. Thân ạ mần trây thân ạ đắc nôm tầng ốc. Là hốt thân ạ đắc nôm khá là để quạt căn xa bán lên trong hiên bằng hành phí xa nhà bạc quạt. Lên trong hiên bằng hành phí xa lạc quạt. Tại sao quạt ấy? Quạt không ai yên khá luôn quạt quạt vô thà. Khi nhóm chào mà xiết. Chỉ nẹ thơ ai xa lạ nâng ạ rì lì. Xa lạ nâng mần rì lì tê. Bông bôn côn khá mối. Xa lạ nâng đô tư đo nà gà đó. Ôi tập chua bị đơn tứ. Xa nhà bắt nơi tầm miên tầm lấy đô tư một chân. Mẹn miên đi ta xả lá nó đô tư xả lá xả con chia lại ăn ra vị trí. Xả lá khắp thì lên cho thua xóa ọt miên tê. Ọt miên đi.
ắt miên đi. Chăng ở đây sầm khăn bẩm phật, cứ sinh bát nơi tại miên vì sao lập hiệp, khấn ông ca prapra nơi chỉ thọ rồng miên, nơi chỉ thọ rồng miên. Bắn tại khoan tại nơi ngày nào mui nẹt bát sinh nhà bát kia mình ai tranh tranh sinh nhà bát khập nương ai tê, kế nương tranh sinh nhà bát để tranh đại sắc cao về chia lấy an trả vị chia thì đã thả tu tự giải ta, tranh đại pi mui nề lên xiên là lên nương kia hai tật tu tự giải ta. Bởi dương dương tha bắt đầu quan đại bắt đầu thì họ dương nơi không khục mùi tranh sập bớt, pi rư sập bớt, ai cầm nai, xem mày khục nương ngoạp làm mày khục thưa mày lên tật tu quan sập bớt cầm nai nương đại miên đi. Bây giờ là tiết khôn nâng dạng đôi chung mua, tôi khôn mua tiết. Đôi chứ đi kinh nghiệm nông quên nhé, bắt đầu chung mua trở lại. Bắt cái chung mua khánh trở lại. Bởi chẳng bạn đi thả ai cả xa đá mình khôi cả thông. Không ai. Nhá, chẳng bạn đi thả biết là cá bà ra chê mình cụi khả lạc. Khi nhóm mến là khi nhóm mình sẵn ai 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 sẵn bắt bóng đói xa mà nó trao ra xiết luôn luôn cho bao chật dưỡng hai bộ sân chia sở la đi rẽ xa chung môi nâng thư tới cho mình đang tìm tí ấy ngày nam miền lưới chặt tục thà vay tầm lấy sở la nâng xa mà anh thật xa mà đọc mơn nhớ anh lấy lúc cho mơn miền lưới đọc phẻ mơn đi tám bất ọt thật anh dễ bán ấy vụ bán đã thật sốc chất khát là hốt chùm nâng bàn ảo nhầm khát sốc chất khát là hốt nơi bê chùm nâng bàn ảo nhầm ảo lưới chùm ảnh chùm nâng hà bạn đi miền nào giờ tới đồ bạt đấy nè, đồ chung một bạt đấy nè, hãy đồ chung một muốn đang đồ bán mà đang chỉ khơi không tới chuột, nè cầm rắc xa thôi mà nôi khơi chuột sao nè, về nó nhom khơi sầm đạch, rót mặt trời, tì sợi ca cái nào rót mặt trời lúc ở đây phía về, cứ lúc tranh sinh nhà bạt, lúc từ tua sinh nhà bạt pin đang đại, lúc từ tua sinh nhà bạt pi nâng đài. Riêng ngay lúc tới sự nhị ở đầu chúa muốn. Quran lúc ra bên thay cho bằng rừng quân lập hiệp. Chúa muốn Quran chỉ chúa muốn tê. Phần nào với đây sống khánh sẽ là mới để chụp chạy bán. Tiệt tôn tới nâng Asrai lực quân lập hiệp. Chẳng ạ, vì tiệt tôn chẳng ạ. Chẳng như xưa tham ạ. Ba mê đang nói lùi kê hay tới đang nói chẳng khâm yên quân lập thoàn chẳng ạ. Nghe tới riêng nó nhằm mạch bình tĩnh. Thật khi nhóm tất vì mình miên con là thoát thà cái cháu thật khi nhóm nâng nơi ta na gà lên là bay này chứ. Cho ả nẹ thầm mấy nếu mà khả lăng trên khi nhóm ta tiết đi vì cái thầm mấy bên. À nâng ở trên tấn kết này. Chú ý kết phở. Nế. Vì chất đó khuôn pram cho nam chất đó lại. Chính bản ý thà ở vấy đây xong khăn bằng phất. Cách bồn bình khá là. Cái dô tật phư. Ba bà tên ni. Nơi ta ăn ở cửa ai mà nó đẹp khăn khâu chẳng. Ta dân mình ấy sọc bạc. Thật đây không gặp thì lại còn là bỏ mối gà rướng bằng đi ra. Ai đã ở lối lăng là cá chẳng ghê mà. Khi nhau mà lớn thì không ai yên luôn anh. Thế ta bê trôi tới ta là cá nó khuyên chẳng khó rộng khá lá nó. Bởi đi ở nhà khá lá nó không sao tại dân thu lọc sqoal tiệt. Né? Thu lọc sqoal tiệt. Hãy cứ tâm mạch lớn nè. Cứ tâm mạch. Chẳng nè đi vô tới vô xưa đầm bầy ấy. Chẳng mà đi tha bong bà ôn con khu mùi xông chùi phát đó. Chỉ vì xe ả đứt ả tây tạc. Con sơ cực lùm đập thân ạ. Đại bàn chênh bì sơ cầu chìa lấy nâng. Hỏi miên ca cho hạt lý khác nhóm nâng. Cứ xông chùi phát đó dư tịt thua phát lời chất tha. Áo nhà tha ả nất chìa mến mùi chứ. Bà này. Nế. Chìa mến mùi chứ. Sơ cầu chìa lấy xong đất nôn mà này anh nè. Khi em không kịp cho phía hôn nằm ở Việt Nam với tài liệu. Tam bất môn năng nâng ở miền này ông nhà mà nẹ mà xong tinh trong 80 mơn đồ lá. Tinh tài liệu sống ấy. Môn năng ai lúc năng bí thì ngay khi mà xong tinh ấy. Vẫn kì xong tinh. Liệu sống nhầm thằng mũi kìa ai 80 mơn. Nế. Hái kì xong mà chồng chuối thư rạch tơ ở kế bàn 7 chân nằm. Khi em mà lụa tê ai mà nữ chào mà giết. Chú chào sẽ thư bạc nhầm bạc. Nế. Bố mê tử vi chanh bi xả la nâng phở xả nhà bạc nâng khôn bằng tích đấy. À đất mê bật thiên khá lạc rồi bó. Cả nạ mê tử vi cố xả nhà bạc chanh bị khắp đấy. Bần đại bi khá lạc. Khi nhóm đi ghê ní. Khi nhóm lên kết ứng xả lạp rừng rùa tiệt hai.
nhưng kết tha khi nhóm miễn bê và mán là mấy trái chút nữa bọt vì sao này cả cho nó cắt này phía bà ra chí đời cả phê bà hạ chân xong phần năm bao con còn không tự mình nơi bê đại dương chưa chạy một cô nam mà nè bà bà cô lưu ai bằng bên cái ta bằng cách bị xe chuẩn phố ở dưỡng trái tại đại ca ăn cắt bằng toàn này cả bài bố là bà quạt nhé ត្រូវការប្រែប្រួលរបស់គាត់បានអញ្ចឹងដែរមនុស្សទាំងអស់ហ្នឹងគេទិញព័ត៌មានពីហ្នឹងទៅយើងដឹងហើយការជឿឬមនុស្សចូលទៅក្នុងក្រុមហ៊ុនមួយហ្នឹងក្រុមហ៊ុនដែលរកស៊ីដូចយើងគេព្យាយាមបញ្ជូនមនុស្សដែលមានសមត្ថភាពដើម្បីបង្កប់នៅក្នុងក្រុមហ៊ុនយើងស៊ីប្រាក់ខែ២ទី១ប្រាក់ខែដែលយើងបង្កប់ឲ្យទី២ប្រាក់ខែសិបយកព័ត៌មានអាជីវកម្មរបស់យើងទៅឲ្យគេណាច្រើនណាគេបង្កប់គេហៅថា សង្គ្រាមសេដ្ឋកិច្ចមានអញ្ចឹងពេលនោះយើងមិនមែនប្រើចំមនុស្សដែលល្អស្មោះត្រង់យើងប្រើចំមនុស្សដែលជាភ្នាក់ងារណាជាចារកិច្ចសេដ្ឋកិច្ចរបស់ក្រុមហ៊ុនណាមួយយើងអាចលាលុះណាណាថ្នាក់ដឹកនាំជាច្រើនដែរយើងរៀនសញ្ញាបត្រចេញពីហ្នឹងសំបីតែសាលាក្រុងពេអឹមពលីអីទាំងអស់ណាសេដ្ឋកិច្ចវិញ្ញាបត្រខាប់ទាំងអស់ហើយកែប្រែខាប់ដែរហើយកែប្រែខាប់បានទៅជាអន្តរវិជា មិនដឹងតែចង់និយាយថាម៉េចបង្កើតតែគុណភាពទៅចម្រើនចម្រើនវាគ្រាន់តែឈ្មោះតាកុំសម្ដែងមកខ្ញុំមកវាជាឈ្មោះរួមណាវាមិនជាឈ្មោះឆ្វាយចម្រើនឆ្វាយចម្រើនជាចម្រើនបើជាចម្រើនគណនតែច្រើនចុះមកចម្រើនឆ្វាយមិនខុសអីអញ្ចឹងយេស៊ូថាការបរាជ័យនេះយ៉ាងម៉េចឧទាហរណ៍ខ្ញុំឧទាហរណ៍មួយទៀតខ្ញុំបើកហាងខាប់កាហ្វេមួយគោបរាជ័យនេះ យើងជួលដំបងយើងធ្វើការដំបងមិនសូវល្អយើងដាក់វាការថ្មីពេលដាក់វាការថ្មីទៅនៅតែតម្លៃនៃការស្ដារឡើងវិញនៅនៅស្អីនៅហាងរបស់យើងអត់បានដោយសារអីខ្ញុំបើក restaurant កັບខាប់មួយដោយសារខ្ញុំមិនមានជំនាញខាងម្ហូបអាហារគឺចុង ខ្ញុំអត់មានជំនាញខ្ញុំបើកខុសជំនាញអញ្ចឹងរបស់ទាំងឡាយណាដែលយើងបង្កើតវាដែលយើងគ្មានជំនាញណារោងចាំតែការបរាជ័យទៅជាច្រើនបើយើងខ្វះការអភិវឌ្ឍខ្លួនយើងប្រើគេមិនដូចយើងប្រើខ្លួនយើងទេយើងបញ្ជាគេដែលយើងអត់ចេះយើងមិនអាចយើងអាចបញ្ជាអ្នកចេះយើងបញ្ជាវាមិនយើងបានដឹងនៅក្នុងតម្លៃនៃជីវិតយើងត្រូវគិត អញ្ចឹងបានន័យថាការបរាជ័យច្រើនការបរាជ័យចេញពីមេចុងភៅនិងចុងភៅទៅទិញបន្លែសាច់នៅសាដើមគោពេលយប់ថោតម្លៃថាស្ពៃមួយគីឡូ១,០០០ដល់ស្ពៃឡើងមួយគីឡូ១,៥០០គាត់ប្រាប់យើងថាស្ពៃឡើងមួយគីឡូ១,៥០០ត្រូវការទិញណា ដល់ពេលស្វែងនឹងចង់មកសល់9ហើយគាត់អត់ប្រាប់យើងទេគាត់នៅតែសេ១,០០០ប្រាប់គាត់តែទិញសាច់យើងទិញសាច់គោក្នុងមួយថ្ងៃយើងត្រូវការប្រើ៥គីឡូក្នុងមួយគីឡូសាច់យើងឲ្យធ្វើស្តេក៤ចានឬក៏ធ្វើឡុកឡាក់៤ចានធ្វើយូរៗទៅសាច់កាន់តិចទៅយើងចេះឆ្លាល់ហើយមិនបានមួយគីឡូ៤ចានសាច់កាន់តិចទៅ ចំនួនដុំនៅដដែលដុំដុំប៉ុណ្ណេះដែរស្អាមួយដុំសល់រៀមដៃយើងចាប់ដើមគេប៉ុន្តែយើងមើលបងប្រាំគីឡូដែរអញ្ចឹងបើយើងតាក់ទងដល់ចុងក្រោយយើងនិយាយថាចុងភៅនឹងនិយាយដើមលោកឯងឯងលក់សាច់គោនឹងសំដីឆ្លើយខឹងមកខ្ញុំមិនដែរនិយាយណាខ្ញុំមកមានអង្វរវាវាទីណាទិញសាច់គោខ្ញុំប្រាំទិញសាច់គោ៥គីឡូដែរខ្ញុំសេបងឲ្យវា៥គីឡូតាមពិតវាយកទៅតែ៣គីឡូតាមឯងបែករឿងអាបានសាច់គោមកហើយ ແລະមេចុងភើបានសាច់គោមកហើយចុងភើលួចសាច់គោលួចវាចេងដាក់បំពង់ដុតលួចដុតដាក់ផ្ទះបាយលួចហ៎ផ្ទះបាយសាច់គោដាក់ដុំដុំកញ្ចប់ដាក់ក្នុងចំណីជ្រូកពេលអ្នកជាមកទៅឃើញចាប់បានកន្លះគីឡូកន្លះគីឡូជិតមួយគីឡូណាលួចចាប់បានអញ្ចឹងលើកក្រោយលួចនៅលួចបានទៀត
lia sạch sẵn sàng vô mà rung nâng đầy rung nâng đầy đặt thong rung đầy chẳng sẵn sàng tiếp tới miền bắc nè tùm rôm nâng những đăng thạc quạt lụi sạch cô rộp cho nắm nâng bê để quạt lụt nha nâng bê để quạt lên là bay nâng nà gà chẳng chay lươi cho nha bàn nè chẳng ảnh nâng ảnh lắp tập hôn này kà bà ra chơi nâng vì kà làng chân chẳng bàn ý thà nâng kà làng chân bị ấy mà bị khi nhóm ọt chết thôi trong phương thì ngay nà trong phương mặc chay lươi cho mốn khi ông bè ta chạy tôn tên nâng mê kà tới kẻ lụt cái áo khăn dân tích mà hốt nhiều tê mà lục khu trong mà nhằm bay nơi hàng lục khu mấy cục rây mấy à thôi mà hốt bòi ập ai chẳng ảnh chẳng ảnh với đại dương xâm đại dương tình tuôn bán dân xu tạc ca bà ra chi khi chi chùm lịch ấy đại xâm tà xê à với đại xâm này dây bò đại giái khi xâm anh đi tùm rung bà rắn xâm dây tùm rung American quạt tùm riêng chẳng hai phòng mua dân snap hai dân rô hai dân rốt nơi hai phòng đấy dương tình kết mới tha dân thương mạch nhé chú xe mua mua phòng bạn chứng đồng lai này ca bà ra chi này lại chứng sở rộng mà bánh bà ra chi mà bị dương bị phê mà bị dương âm nuốt mà bị dương phê khá lạc mà bị dương ớt sân khâm mà bị dương mình chưa chạy khuôn anh mà bị dương khám yên xa mắt tập hiếp mà bị dương khám yên trung niên mà dương bà bật bạc mà bà bò đầy khám yên trung niên vì chi chú vậy bạn chưa giúp bạn bạn kê phân trọp dân bạn bạn kê này gì mà nó dân miễn tay mà nó đầy xe mặt trọng thì đầy chạp chưa ca luôn luôn mà nó mình xe mặt trọng miễn lập bệnh á miễn lập bệnh chẳng ca bà ra chi vì miễn rút hiệp chẳng khả nông cổ xa khá lạc ca bà ra chi của ca lạc đấy đói xa ấy thú ơi cổ xa miễn bành hà có ca lạc này khả nông cổ xa đấy khả nhóm chìa bục khi nhóm bật đại con khi nhóm có mọi đại liên dục tại bộ khi nhóm đại liên đại dục xưa tại khi nhóm bật đại liên ban đấy mới chắc khi nhóm bật ra chơi khi nông ca này gì cho mùi con à con này không đại liên dục mới con bà mẹ thấy à bắn gì thì can con nữa à sai thì mấy bao dưới dương chưa cùng rủ bài quan mới khơi nữa bùi dương lịch đại thì dục đại dương đã ao rung nạp bán dương bật đại nạp bán men ọt men ọt mà nuôi dưỡng khinh lõ mến bằng nạc lát chặt chị cháu chặt chị sạch đi được chán tại thì thương mình dưỡng mưa ọt khinh tê dưỡng mưa ọt khinh tê khinh là bê tổng vơ rồi bọc kế để cải là nhạc lát khi nhóm sinh ngạc mà để dạng nên mà nhóm ngọt bạc hơi mình nhạc lát tê tê má hay tự tu sanh nhóm ọt can tiết kì thái nhóm ngọt bạc hơi nhóm nghi ngọt tê nhóm bánh nghi ngọt bê bê chì mật chá nơi tam thai khi nhóm nè sốc xoắn thì phiền nên nơi để tam thai khi nhom ở khi nhom rùa ở khi nhom mưa khơi mà nơi chủng đoàn cào ở khi nhom riêng riêng nè thì bây giờ anh sao mặt đông tình mà sao mặt đông lưng mặt đông anh lớn ấy riêng anh sao chơi nhé nằm bay riêng chăm chia mì riêng phiền chỉ nè đặt nón bằng riêng con tam YouTube anh tam vay anh mấy vay nơi không tiền anh thọ được không tiền vô mà ông nhé à với trong đó chúng ta kết ta chúng ta thương mấy đồng bây ở trên chụp chị đồng lấy những chi vứt ra mà nó thật này không ca hiên từ tôi dốc nơi ca bà ra chị ba chương ăn hiên từ tôi dốc ca bà ra chị phóng ta thương mấy đồng dân chụp chị ban chân cái miếng tư sở đây chị chẳng chị này dây tha nẹ chụp chị thì mê tốt đại chụp chị cứ mê tốt đại chắc tốt tha sạch tới cứ chị khử ban dân chụp chị chân ca chụp chị nó vì chân ca đấy ca prang prang nè nè anh ra được không trai riêng riêng print hả nè nè riêng để tự tiện tôi tận năng leadership và hai dạng tích nè cô bay rồi tập ram rồi video clip đây phần bổ sung chỉ khi mà riêng là năng bổ sung chỉ phần riêng bị chọn mi rưỡi mà chọn mi và lấy nó gió mà riêng riêng chứ nó ca phần riêng bom ôn con không mùi được không tại từ thương mạch từ thương mạch chân bạn ấy ra khi nhóm mà anh chị đẹp và cài chị chiên nè từng ốc như thế còn tại cửa anh tại khi nhóm chị nè chiên một cột muối cho lo cắt này cả sạc sáng cho lo cắt này cả thứ
phiếp chỉ nên đăng nón cứ chỉ sạc cam mà phiếp mỗi đại chúng rối mà nụ ai chồ rùm chồ mùi dướng nơi bé đại dướng mình trong thuê cây ca nghĩa đại lòng bạ lòng bạc chân chân thực kích dương thực kích ọc quân trai nói chăm mơ trong riêng riêng bà nhằm nâng riêng riêng bằng riêng vì một chi ấy mối còn là miếng lươi phật cà phê nế rồi ngày đến con bốn tế ở xin chăm mô khi anh chăm khi con sắc nhà kinh mốc mà con sắc bố mày không mà bố chỉ cứu mình không mà hề bần đại dân thu lo áp chìa nì dụ sẽ còn chỉ lây chị ấy dân tới đọc khỏi màu tới dân mình chụp chi đi qua quạt chụp chi con sắc đại chăm bằng riêng là bên ông miếng này khá sạc bốn này lên lăng nế cài bay cài pi ơi bởi vì việc sạc tiếp là hứng này là bảo cài ơi nè khá lạc của cái thư chú quán lương tư nè khá lạc của cái thư mình chú quán lương tư nế chứng dương thật khoa lấy nông đồng này chú vứt ra bao giờ tại dương thật thư mấy đại dương thật thư chú vứt ra bao giờ vì miên ca lòng ba đại dương thật kịch nè bế đại dương chắc tốt thà đang chỉ rương ca lòng ba nông hai cứ chỉ ca bà chỉ chắc tốt thà công công đua công đua là công cho tranh tại công thưa ở dân bà phò đó sẽ cái sốc nâng ạ thập bật bày phía bà bà bọc dân ai to tăng chứ mũi nâng đại cú sạc trời là bà dân tại dân mình cú thưa ở bà phò đó mà nụ đại kì sạc ạc xóm là ổ thế chân như xưa ta ca bà ra chê vì dạng mày ca bà ra chê vì dạng mày ca bà ra chê viết ca lãng bì ấy viết ca lãng bì dân bọc bọng viết ca lãng bì dân lên chắp bà đám viết việc cả người bây giờ dân chạp đàm ổ sân khâm nơi bây giờ dân ổ sân khâm mà dân cứu thân nạc đọc bà nhà ấy tất chất cái hai thật stress vì bắt lấy chất cả là mà nói dân nơi bây giờ mình vì bắt lấy chất cả là dân chạp thuê ca xong rồi chất tiếng khóc chẳng bà nhầm thà bây bà nhà bây giờ bị bà chất công xong rồi chất bây giờ bà chất công xong rồi chẳng bà nhầm thà dân cả là dương thưa là bà na cả đời, bệ sa ma sam phật chi mà cha, bệ Giêsu chi mà cha, bệ Ala chi mà cha, sắt tại chỉ bệ, tại anh ta miên cổ máu đôi chặt nia, cài lại, bập bút cài lại, khấn ông tập cột sắt, bán cắt nét bà sốt bán bầm bơ ngay, bệ mi đa chạy thải, bà ông miên bà bôn miên câu ri hồn, khai từ bệ, đã đã pro mà nó cướp sung cung, phạm lỗi cho nam tiết cai bệ Giêsu, và ông cai là ăn miệng bốc miệng đầy mặt đai, cai là nơi khấn ông cào chiêm, nơi khấn ông sung kềm, sung may sư rú sư lầm tiệt, nè, trong cai và ông miếng sao viết đa tam luôn cái sơ chấm nứt tiếng đập pi, cho sơ chấm nứt ti đập bay, và ông para chí trăng ban kỳ do tịch cang, và hai chí vết, hay và ông đã luôn nói bệ Giêsu á. Nơi bên nâng liên chương ngói sao vẹn thang đọc pin nhé luôn đừng luôn đọc bấy nữa đại chất đại cái thì nó cả liên bang của bà ông nơi tay sống cột bà ông nói cho nam mà tiết cát mà hàm mặt nế cát sinh đạch mà hàm mặt bê cron là chắp đám gặp nát ở bốc của sạp bê là thế ngay bà ông mà hàm mặt bà sốt liên bà bê giúp bà bê thế ngay bà đại sạp tiền bà ông đá tám nế bà đem hàm mặt đã tam và phục mi ali, ai mà hamat miên và pun sắt tạc bong là bà ông cứ mà pun mình mai mai bà ông tới chụp đi, chẳng ảo với để chỉ ca chụp chi và ra chi, vì chỉ ca cầm mặt lại chật mũi để dương prom tật tu rứ mình prom tật tu, sắp thứ hai dương đăng ta, ảo với để dương chụp chi, ảo với để dương para chi, khi nhóm mong đi ha. Bạn khi nhóm đang thắp bị đám khi nhóm rộp rồi nè mà nữ mà hài hòm khi nhóm mà nữ mà chun bạch ca khi nhóm ố bế bọn tiên chê mình không bạc tê mình là khi nhóm đặc rộp thật ổn nâng ạ tư ai gà mạc bìa bọn ả lời nếp chung cái đói chô chân nam cái đói bọn ôm tu cái đói nè mình mất phẹt mà nè tê đại sao ấy đại sao cái chặt đúc thái dương chỉ chun bà ra chê chỉ chun đại dương mình ai khi băng ban chỉ chun đại dương mình ai tới chỉ nhẹ áo khi ban và hai chỉ khi mà nói đại miên chủng này đứng nâng bật vì sao tại đó dục bao chỉ cầm nâng hơn thì cứ chặt tục thái dương mình là o thứ hai
chốt tâm rõm dương chi mà nụ sầm mạnh hay dương tự tuôn lên ca lầm bạc ta ta dương lầm bạc bằng này chân dương ơ sân khâm ớt nơi bê để dương bắt băng mất phẹt khi nhầm ơ sân khâm đi khi nhầm nơi tệ miên sân khâm chân ca rô xí khá lạc khi nhầm trái bàn tự tuôn ca bằng phất bằng phây cùng riêng cùng hành vi cọng dốt tự xác này sẽ tự kết ngay chung rơi cầu khi nhầm kết thả chắp bì mau này tới khi nhầm khi trái tệ cọc cho luôn khi nhầm môn khi nhầm bằng chắp trời tại bằng riêng ai lấy chấm bằng riêng video nó chả nè triêm nâng phó bắt khi nhóm tới của cái ách phó bán nè video bằng riêng nâng nế ách ai mà nước tụi tới khi nông ca mơ án khi nông ca áp bí vật luôn đại sao ấy đại dương miên bánh hà này ca bà ra chì cầm hô tay mùi cốt dương khóa phiếp chi nẹ đất nóm mà nụ đại thua ca ở dương mình bàn trầm trời lúc ai ta tam phá lợi trăng mình sẽ mặc trăng chẳng mà bị khi nhầm khóa ấy bàn nhầm bà ra chê xâm khăn bàm phót khi nhầm miên thiếp ẩm nuốt khi nhầm bà ra chê gà lo mà đại xa khi nhầm ẩm nuốt hai mấy bàn thác khi nhầm ẩm nuốt mỗi chì vất rồi bà khi nhầm tăng bì gầm mà lập hiệp tăng bì khi nhầm nơi cục mà thơ ấy gặp khi nhầm thơ mê ghê đai mê bụ mê krom lò hốt trong bây đặt đó là hiến xa la riêng gặp khi nhầm thơ sơ cho bóng khi đai chẳng khi nhóm mình đại thưa con trai kia khi nhóm ổng nuốt kết thả vay ở vay được ổng nhóm bà cài trên nhạc đầu tiên khi nhóm cắt kết bằng trong khai bằng đăng tham và giết bằng khi nhóm đi vì mình ai từ một ruột đấy mình ai từ ruột đói xa mình ai mơ mình nuốt đây trăm rô xì trăm xì dưỡng đạo dưỡng phân lịch mơ xăm cốc kê đại phân lịch mơ rương xì mà y môn đừng xin lạp xì mà y môn đừng xin lạp và tham ấy rây thức dung thật tật cất đột tùm bị khao chạp xùm lần mơ chẳng bạn ấy đã phân kết đi nè bạn ấy đã khu luôn vào bông phân kết đàn ông chạm khám bị khao à chạm khám bị khao nha chạp chạm xì tiền phân kết bà sân nhau chơi liêu vây đồ chìa thân ứng chí bà hai chì bậc chẳng chí thật kết nói dưỡng thật kết tha à vây đầy dưỡng chuộc chí rưu à vây đầy dưỡng bà ra chí chui kịch phong mà tai về thứ mách nằm bay ở dưới chụp chị pê khla bong pa ôn côn khumui cầm lư tại chung mặt hàng hết thu ca sầm rạch chết viên nó mà dưới khọ chết nơi pê đại dương mình ban dù chụp bài mà nơi đây chung vinh khu luôn khi em tập bộ ông vi của chị chú ma ta đại sao bị phong sắt cần đó có rõ tại khi em vào đâu sân anh cần đó tư chỉ đăng tư rồi mẹ với tư chỉ khá khăm nhau đầu đại sao ấy tới đại sao ẩm nuốt dưa tha vậy vậy được ok mình có bọt khi đi bạn khi nhóm bà ra chi khi nhóm mình toàn vậy em pi chuyện bà ra chi thế này na bà ra chi giống bệnh giống bệnh trong cái lỗ tập khi nhóm lia chân pi cái nắp bạn chỉ chun giống bệnh khi nhóm miết phần đại khi mình vậy anh đang sống chấp cặp tới tám luôn cho đấy phần đại sẽ là gì nấy cuốn gì đây luôn nhé bạn tự tôi là tập hoa lê ca cho hạt tê lê ca để khi nhóm rập còn nhé cầm sắp khi nhầm ấy cầm khăn khi nhầm ấy pru đại ca thuê phải đại ca túc chất đại ca kết lúc đang ấy ta pê đại không cầm phong đắc non sờ la mình toàn khai từ chị nẹt đồng nàng ria sờ la miên ca lươn khằng còn đại không khai từ chị nẹt đồng nàng ria nè pê ná khi nhầm cho mua than lót sờ la chạm đàn đào là hốt đại không cốt ca nghe chia sờ coi vì từ ca tạo gì cũng tiếc ca nghe lẽ ta kèn từng áo lót đại trong cái ai kịp tế về ôn kia tiếc anh đang thứ mấy giờ cầm khăn khi nhầm ấy nè bỏ bằng cả khăn khi nhầm tay khi nhầm ắt bàn bật bớt ở vây tam để kịch tha tê ắt bật bớt ở vây để coi chung để tam kịch kết tê vấn đề kế sầm lấp nhân tam bỏ bòn scenario nét pi sai nét khăng á kế sầm lấp môn kế để ắt cứ kế chung môn nâng cao bằng cái pi a cha mà làm kế prai tư sẽ đây phút mà rồi đong chưa mà đong chụp chỉ kế prai tư sẽ đây tùm lúc tiếng xì la đôi đầm mặn đặt mùi tọt hả? Mới dương ạ. Biết chứng ạ. Thưa mày, đây dương ai tật tôi là tập hoa chụp chị. Thế nhóm mà ai đang bị tục lầm ba là bao cửa xa nẹ thế. Nẹ chỉ nẹ xâm răng chất đầy luật này. Nẹ chóng là đau xa rách ba nhà hạ khá nhóm. Cửa xa khá nhóm của nẹ đo mình bàn đây. Nẹ bàn là trâm là phát đo dụ ba, phát xa dụ ba, rưu cổ phát đo là hề ranh mật thộn. Tích tuổi. Đấy, tích tuổi.
ọt tốt đăng đá chăm khi nhóm đang nghiệp riêng thà phương dùm bình riêng đi bởi mách nhưng ai bình riêng bọn bọn con mùi nhóm bông prê bà sống mì riêng chả ơn nông ca riêng khi nhóm khơi sắp tháng ngày kia riêng làm bì gái thân chúc chì bắt nào vậy là chúc chì vì con chì vì sử dụng tì vì chìa phân mắt cùng đất mũi thì chúc chì để xác cái thứ chè bắt tay ai cầm bán mẹn chẳng nghe ai cầm bán này nhạc chúc chì á bà ra chê đi cái chục chê á sắc cần trông bà ra chê tới xì cái ngán đại sao ấy ấy đại sao mòn phá ăn chám á cần trông tới xì cái ngán mòn phá ăn cần trông rút cần trông tới xì cái ngán mòn phá ăn cần trông rút cần ngán sài lãng tha a cần trông viết lạc anh ọt hiến xì anh ấy cần trông mình lưu lạc anh tha anh mình bán khlạc a cần ngán ai tê hỏi anh cô mình khlạc mòn đây anh khai anh na để thưa anh muốn bị phá, nó anh khai anh na để thưa anh muốn bị phá, thế parachi là bao cái chung này sao muốn phá, ắt phá ắt hiện gì cái ngán, chẳng cả parachi khai dương mưa ắt khơi này, cả chục chi khai kê miên ban khai của dương mưa ắt khơi này, khơi kê miên dương ngọc bảo kê từ xa kê tây, ai từ kê mò thì chạm tây dùng công chân anh dương sáu bảy chân tây, cái chui từ con đạp bộ pha, cái chui từ cầm mang co, cái chui từ cạn bạc óm dương sáu bảy chân tây. Nè, dừng chui ọp ọ, kì chè rọc xí á, kì chè chạy mì lệ. Nè, nâng dừng chui ọp ọ. Vẫn như thế, anh chọn lại thức đôi kê, ọt đôi bàn tê, thứ mấy những đôi bàn, nè, chui xe mùi mùi, thứ mấy những đôi bàn. Nè, chui xe mùi mùi vâng, thứ mấy những đôi bàn. Mới này là thôi, tha đôi bàn. Vì sao mình đôi thế này? Bà ơi xâm lọ, bì bọn pram rồi chân nằm môn miên bọc bút hai mà chăm miên pram rồi chân nằm mà kỳ mà tiết miên bệnh dù. Bà mình bà chí xu mà hỏi hạt mấy chăm bàn miên mà hà mát tiết dương mình kết đỏ lấy nhưng ớt dương mình như thế lần lúc ấy thì thông những cái nhầm thà ABC cái thà ABC mà dễ nâng ấy nâng ấy dễ nâng bà mình chưa ai phát ơ mà cài mới bông triền triền nế mấy thầm mấy nhà đẹp hộp trương sở vâng máu hay nhất lạp tạch dài chiếm chị đam lại tại sao ấy tại sao mình chạy cục rong cực chiều chân ê ní à lọt à la nế bi ni bi bi ni sai Buddhist Buddha si ni Christ Pre Jesus ni Christian ne eh ban dai tha Pre Allah Pre Put nang Pre Jesus ni thom le lok bo san mien Pre Pre Put hai pa cham mien Pre Jesus te ai ba mien Pre Jesus te hai me cham mien Pre Mahamat tiet pi pru ki thua ai manuh te ot dai parachai khnom chet khnom chumnue áo sẽ lạnh nhớ chùm nách na để ai thua được bạn. Chấm như chấm nhâm sa nghe khang khang ngày mà ham mặt đấy khang Muslim mà ngày quan là thay cũng buồn vẻ đó cái sắp này bộ vọt Aram Phật Sa Sana vinh nẹt tại châu luôn sắp tại Sri Pan nẹt đại bản Pan sắp tại Pro sầm lăng mưa từ quan nòng đón sớt từ sợi giờ đại kinh pro hết nhé pê đại ban quan thông thoát chỉ ai cả đom chia ốc nhé thì trai máu tập pro ăn máu sợi sao vẫn là từ quan sớt từ sợi từ quan sớt từ sợi nhé sự bộ chuyện kia gì chi vậy nhé bộ chuyện tăng ấy cái cà phê là bao nhiêu chấn sờ đóng màu vinh cá parachi cá tuôn ai mình thưa tập chất là bao nhiêu ai mình cá tọt sượt cá na dương miếng tập chất thì cá tọt sượt khóa ca trẻ rì bí chà rà nà tiết dương nên thua ca xong rạch chất khóc xa chất mây mà đó tiết khóc tiết hát mấy khóc kết mưa hát mấy khóc dương nên thua ca khóc mà đó tiết hát mấy khóc bố dương thua ca này tọc hẳn dương thua ca là mấy ai bàn chục chi đọc cô này dương khóc trời gió mặc kết ở chung cướp chung chung xuân ú quật bàn pra tử sư đây này khi nông sân kriêm xuân ú tử sư đây xuân ú nơi sân máy bộ phút này skoa khu này chụp bà skoa sật rây chụp bà chụp băng mùi rồi đón chụp nè tiang mùi rồi đón bà dương skoa kê skoa dương skoa dương skoa kê nụ nẹ nâng thua ca xong rạch chất mình chết khóc lời nế mình chết khóc lời dương trời áo tầm lây dương trời áo tầm lây chí vứt rô bà nụ bà chết cứ sầm khăn phật cứ tầm lại luôn chứ, dưới mình ai thua ở với đây mình ai chlon phật
bị cắt cứt nó bỏ chứ vì khó để xài rõ vị trí đó vậy môn năng thư ca xong bài chất cứt hơi xong cu bạn nên thay input process output feedback bạn nên thay cả là những trang bản trẻ đi bị chả ná những trang bài rụp môn input đặt bình chồn trang đại process đập nạ ca output chia lật tập hồn input process output bán trong đăng tha ở các bài đa đi mà đá feedback qua đời mình tập lập pháp dịch sai thật nè, nè khốn ông mà nè cho mình sai thật bán dừng chụp chì dương lên và ra chế đại xá ca kết rồi bỏ dương bán lỡ trầm trớ mình miên ca thuyết phật hài lạc rừng tân ơ dương chí nè cấm nọt ta dương chí nè xong ra chật ta bà dương đua hai dương nâng ta viết tới tiết phiếp ọ chà dương mơ nè cây la rút á chuẩn chết sức bay không mấy đua hai bạc chương hai nơi để rút to tiết anh mình ban chụp chì bên tay anh ban tật đọc cuốn đáng để anh chọn bà bê là dương sở lãnh mình sợi mà nè dương không lẹ bong cực bài đang tăng phí bê về lia tăng phí dâm bà tăng phí riêp châm khu luôn đang bà ra xong đây nè tăng ở quay quay chẳng ơn làm bây bằng phình chật kì bần này tập biệt bàn kì hào ấy kì ọ xong rõ sát xong lốt chạp đá mà dì kì nhé chẳng cách ta đây xong khăn bằng phót dương kè xin này phíp chụp chì vì ạ sợi lê cả kích rồi bỏ chì cầm nát chơi mặt đồng đại diện đặt cháu kia nâng tay chuẩn mà chuẩn tay nôm đặt tay ấy chẳng mặt bái cầm nát chơi ní bởi dương mà chân này vì bởi chân này vì chỉ rút bếp bà rì mà có chỉ bếp bà rì mà dương mình khai tay chia rồi bỏ đại diện thoái cùng rõ thế ngày dịp áo tâm lấy chương chi vứt nâng cổ xa gì ta bởi dương chân lạc lại tay chỉ rút kê nò rút áp xa ra dương nâng tăng tê tay nà mò ná thì mới rút hiệp nâng bắn tay bởi dương chân này à nâng đặt chỉ cam trận đà kê nâng tay chuẩn màu chuẩn chi vứt ca vi muốn thôi thì kết đại dương anh bị cạp lập đồ vị chân mà nuôi dương tay đầm bay không ai phải ra chỉ dương cầm lung luôn nơi phiệp ẩm nuốt atman này dũng hết bọc bóng chỉ vứt khi nhóm tăng pi khi nhóm bọc bóng trên pi gần nạp bạc đi chuẩn nơi pi bọn đập rắm tăng lấy trong đạp bị trô đây dù mà chất thoa mà đá mà nên chia mình trái gọt của tế khi nhóm đế lên hồn khi nhóm quay lại lên hồn kì lúc đây trong tư cái lại lúc đây là hồn cô đau tại mùi cốt cứ chân riêng sâu pi kì múc ra bó ná đạch trong cua vô mập ra riêng pi đầy thì li lúc đầy lô lúc đầy là vay lúc ấy tới nhóm đừng hồn khi mà cho group hàm còn khi mà hiên lại pi khi mà hiên lại pi à hàm còn nhé pi à hàm còn đâm bay ấy tìm muối xạ lại là mới miên mình hoàn nhẹ mình nghĩ không miên con sơ mà lên khi mà hỏi còn dùng mà chút khi mà nơi ấn còn dùng vì nó còn phải ảnh khi nhóm mà phê được lại khi nhóm dù vì đã miễn được khi nhóm ai kê tại vì nít khi ai khi nhóm mà phê được lại khi nhóm dù hai cái ai cà phê mà chọc hai còn dùng nhóm xưa dùng rừng ấy à vậy để khi nhóm dùng khi nhóm rừng thốt chất nơi phê để khi nhóm lục rù lai lũ à hà bằng bọn đại lục rù chia mà nu mà nẹ đại miễn ế sạp hiệp hay chỉ cừu rồi bọc nhóm cừu tiền con khi nhóm hát mấy bạn là cừu lẹ luôn tới chỉ nhẹ lũ à ha bằng bòn còn dùng và bốn nhóm dùng ta hay nhẹ mà chua khi nhóm dùng chứ hắn đã khơi tật con này liên nhờ lớn đã khơi chỉ vứt rồi bọc nhóm đã thu lọc đã hư ha ọ cha rung rương tây nam mà nam miễn nhẹ bằng thuyền lan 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 nhẹ miễn tệ không lan miễn nhẹ cà pia đấy bạn ta hẹn ấy bạn bèo ní lục cừu mà lũ à ha bằng bòn nhóm ta lũ à ha bằng bòn nên khó ấy rồi ngay nhóm này ta prai chẳng à ha bằng bòn bọc nhóm nâng đi nè bọc nhóm mặt prai với nhóm chết rồi nhóm ngoãm Việt Nam ta chết rồi miên sân đại nè miên bà lai miên sân ế anh ấy miên sân đại miên bà lai anh ấy miên bòm nhóm nhằm rồi ngay nhé nhầm nhầm rồi ngày dần tới
chẳng làm bài ấy quát ăn đất nhóm tam bất công đất nhóm ấy ní cứ chia ca xâm ra chất rồi bọc nhóm tê tại lúa hai cái miền nát tính khám lúa giang mấy con miền nước tính kia tính nhóm kê khám ăn máu kê xua đẹp xem prata krom hôn ní krom hôn nú kê tự tinh krom hôn bê đẹp xem tự dơ xem tự tinh nhờ văn bì krom hôn vô mà prá xem nhóm khơi quát nhóm xua thàm ấy mình tinh đam dạc nhóm nhóm bàn tầm lấy dần đánh phóng bóng ngọt hiên tinh lục rú mình đang ngặt tê tên dây mùi lục rú mình đang hai ai dạc mình đang hai ốc nha mình đang hai ấy xong ngọt hiên nhóm khó má ngọt hiên khai lục rú khó má lục rú nhóm tê mà cổ môn nhóm tinh cổ môn tới nè chẳng bạn đây thật nhóm của bạn thử bọn muối bình chí riêng bò ra miền đi tại ai kì dốt làm bi rồi biếm đi khá rồi nới tam bất khi nhóm bè thay thun bởi ý bán cầm nót ai chú chí vết bọc nhóm hào thì bì bọn đập bí khi mà tự bệt nâng cầu mong nhóm tự bì bọn đập bốn đi đập bấy điết cứ ở trong triêm phân chất của xa này chỉ thật khi nhóm rùm bán bì bọn đập bấy ý và lỡ bì bọn phải môi bạc bì bọn phải môi bạc đại sai đại sai ca thay toàn sọc bọc hiệp tái chung ngữ đại kế bán chí bán lãng về rư làng vinh đá là bì đẹp trong ọt lùi bảo vẹt năm trong ọt lùi trong ọt lùi bảo tinh thân năm bảo khi nhóm prai ta hạ bằng bọn tục tuân hông ca bằng dìa vì có dương ọt ai trên tới dọc thay làm bấy tới thua cái ca nghĩa chí ba chung ngữ rồi bỏ dương bảo cái chung ngữ bảo chạm cài chắc chắn muốn nơi biếp nhóm đào hôn nơi đấy bày khai trong cơ hội đáp là bị ọt biến thân năm bảo bé vì ọt thân năm bị chân năm chuyên mà chân năm nhóm chữ bán mất thế kì dơ ạ thân nam đi mà ai nhằm nè nhóm chụp bẹ kì đây bởi tia placenta nè mà chốt viên miên bằng bờ cặp bóng mà cặp bóng miên học sập cọp mà cặp bóng lê bàn mặc khái phần này dùm đẹp nhóm chữ mà chốt viên bằng bờ cặp bóng lê bàn đặc bày khái cái ai chụp bẹ bì bòn bầm bầy rồi ở lỡ ai cái bàn bầm bầy rồi là bì bòn tiết nó chụp bẹ xanh xưa thật chụp bẹ nó bao kê ở đây rong trăm bọc cà na muối núng côn nhìn hai cái chuối son cái chuối chanh lưỡi típ đấy để trong ban bọc lại côn côn cái thà trăm cái lưỡi cái chuối ba cái vậy nhè khi hai ta bầm nó là miền mặt cha chẳng ngả côn côn nó cũng về là o này chẳng bán ca mà to về hết trăm nhám là bò thằng o nó nằm mệt xoăn chịu hết chẳng mà lấy đâm phay muối bạc mà phay muối đạp đấy về tiêm nằm bay phơi ai cả xa nó chập đam phơi giờ xe ai cả xa nó chập đam chử đại sao ắt là nguy phong ắt ấy phong chữ ai lấy đi lên chữ ấy ai lấy đi chập đam riệp trăm lần với mình những quay tam tu sập đáy riệp trăm chỉ khi vượt sẵn đam bay riệp đam pi open mindset rồi biết thôi mày về để dưng khai thì chỉ đang non thương mày mê cái thương mày thương con với mày nhầm thôi à khi đang sẵn muốn đừng chập đam chỗ đời riêng trong niên phiếp chỉ để được rồi nhá dưng mình ai bằng riêng pi mà mắt pi mắt tay chỉ nhẹ được non bàn thế vì mình skill rồi bỏ về nè miền tập ra mê thế nè nè tập ra mê thế nè vấn đề còn ăn chưa lên này ăn nó còn mặc khai đấy nè này để cái ăn mà nó còn mặc khai đấy nè còn tha lại để xem chị nè bằng điên hả xem cro men amen tay xem ớt cro cùng nết mình cả chui bằng hồn mùi chít ní mùi chí vết ní khi em đai ta chui bằng riêng kia nâng mà chia đai tăng vì sầm mây muốn ăn ca kịp đầu cây sắp của chúng bằng riêng nế sầm mây đẹp chúng nơi chỉ dụ một chút nâng chúng bằng riêng ai kia bà lo bạc đúc mùi chúng nơi cần nên vừa chia rung chia kỷ mi là hôn mà thư cừu cần nên vừa chia là hôn mà là thưa chia cừu rọt tà ba sắp ơi rọt tà ba lấy chúng miên thiết nhóm chết thật thưa tử khi nông tầm nào tới còn đặc chúng mình bùng bùng đó xung cung dương mình ai thưa ai xung cung mà bỏ dương vượt vô to thì tiệt tê chịt không ai dương bàn cho lòng cắt hay mua mà đó mong đi mình xanh đập hiếp mình phê bởi liên lạc bằng này hai dương này dây khi nế tài riêng xanh đập hiếp tới nâng là thấp bà tay phía bậc cô lạc tư nế thấp bà tay phía bậc cô lạc tư dương này chụp gì hai chân nâng bọc anh lấy sự phơi đẹp chân bọc bông rọc các bá rọc mơn các bá rọc bọn các bá kì dô tình lũ anh lấy nế khuôn ai chứ mà chạc sự phơi nế nơi bê đây kì dô sẽ có làm chia lấy nế nơi khuôn công chú tơ rồi bọc nhóm nơi khuôn tu đại bọc nhóm sớt ai xa nông thằng ơ đọc việc xem mau mau tạc luôn
chẳng hạn lời này ta xong kia do mà cục bí đam bây bọc bùm nữ à lý khâm xê đặc bây nghề riêng đấy đam bây tới chỉ nhạc cục cồn kế thưa chi supervisor thưa chi mì ca thưa mấy thưa chi manager thưa chi nhạc cục cồn thưa mấy thưa chi leader thưa chi CEO nâng thưa việc mấy nhóm ta xê đặc bây nghề riêng đấy đây là bọc bùm mà nâng bùi lúc hai chị ai lụt bán mà các bạn mà mơn riêng bên ấy nhé giờ ta an lên đó viên lấy lá ai chui bán nè hay đầu quá dân chăm riêng video clip riêng leadership skill riêng riêng pi à mà cô đi tới nè mà cô đi tới nè mà cô à nè nè tất tập phim này phim chỉ là đặc nôm anh ấy chỉ là đặc nôm ra nè anh ấy ca và sai giờ tôi nên chụp niên bằng vắt nè và hiện nay vẫn vắt cái chân đấy nè bị tẹt tôi nên cả ta chụp rung lên cái chết nên bằng vắt mà nu à bị tẹt tôi nên cả ta chết ra đã dân thời cái đường mũi kia nè à ca bị vắt sau này bật đất nên thưa mấy em ấy nè ca bị vắt phiệp chỉ nè đặc nôm nên phiệp chụp chi nên thưa mấy nè bị tẹt tôi nên chớn trời anh ấy thưa video clip top sàn là nghe bạn đại chỉ thoa mà tiền thế bằng một cộng với trăm người trong đường cuộc đời nhé còn là chơi subscribe tới nhé hãy chơi cuộc đời tới lại lực bấm dân mưa tới ngày sau tới dân miền cầm nịch mà để cho ráng khai từ chỉ nhận cục cường là o không sa ban ông tiệm đường cửa sáng bên ngày nè khi chia mở nhà mấy ấy hai thoa phu tới nè sẽ cục hiệp lo tê dạy tê nhé đang tới giống có sự bay trên đây nhé tại nam mà nát khi con pu ấy nắng khi việc khâu khối đẹp với anh con khâu khối ừ anh lo anh mình lo nắng chẳng tới khi em sờ bay cho tới còn mọi khai tới chia công bằng cao công nết ác rồi khi mọi ngày nhầm khi thành công dương để khai chuyện kia chả ra tại prai tư đây chả ra tại sáng sẽ cái đây sóc lê cùng nô tục này được tí này có mấy công sáng sẽ cái đây sóc lê cùng nô tục này được tí à đôi mảnh gì vô sờ con chia lại nhầm tới thôi ba khi nhầm á xua thả hả chú mô chê chùm ra phía chứ đi đâu chứ nhé chẳng bằng đại toàn bàn là về bông hả thơ em toàn bàn thơ số buồn vâng thế tìm mày ở hai nhé xong bây giờ em nó có chia chùm ra đây phía chứ đi đấy tới cùng xây đừng ơ anh ra nhưng chưa thoát tục đấy đào phê đẹp hóa thật lẹ tới tới mà ngay bị bay video ngay bị video tức mùi khôi mơ tới non khi mới trở nhóm ban lùi vì YouTube tiên à nhưng mình đã thôi chùm nuôi nhà chi và cam na để bán bị online những thế ọt xoa mà chẳng dịch kết ha công sang sẽ cái sốc lư công nội tục nẹt công đập bay tại ngao bông môn mặt cửa bác công đập bay tại ngao xuất môn mặt cửa bác rụt tiệt ngao đi công đập bay tại chắp cần đơn mà các bác đập thúm á chẳng tùm lấy như chỉ biết là bỏ dương vì ăn mình khỏi tì nhé vì ăn khỏi tệ chẳng là với chẳng ăn thì cực giang chẳng ăn cứ dưỡng chi nè bằng cái vì u gì ngày này bàn dù mày lục bre cho chết vì bao bạn vẫn ăn quân chết vì máu ở đây là miền pi rồi nhẹ nơi tạm đàn mứ ăn quân cho ra nhé chẳng xong và phần đằng cho cá para chế trực kích đặt tất chất là bao nhiêu công áo chất là bao nhiêu para chế tam sạc cam là phía bao nhiêu công ai chết là bao giờ bắt tật chết đại sa sắc cam phiền para chế dương công ai tật chết là bao giờ ác sinh khâm đại sa ca para chế dương công ai phiền âm nuốt đại thưa ai ca para chế là bao giờ nữa nghe miến bánh hà nhé mặt chốt bao vía miến mì lía nó miến ấy trong tinh ban đã anh đang mặc cặp bóng anh đi pì cặp bóng anh đi bay cặp chóp hai đang cặp bóng cặp lọc muối cứ mà rồi xăm xăm vào môi rồi là bộ trang tính tam nhom đấy nhom ban chỉ nên đồng thì lá đây nhé do từ thái toàn sắp phim bộ trang nâng ai kim bốc tất nhom nâng ban rồi biết này riêng ai phải về ai nâng bàn đấy nhom nhám nâng này anh ấy về riêng bạn bắt tay với chia fiber anh ấy chia vitamin chia với xe riêng xong mai covid nó riêng tự nhiên này bom tự nhiên này trở nó chẳng hạn đấy chẳng bộ xuống nhom nhom sao chứ thành nghiệt liệt bom đấy chứ nè nhom hiện lại biết lấy nó quân có trong anh em lại ấy chứ đi có ai trong để gì tại vì đường cạo rung kia cho ai tục ai quạt đá rồi xin châm châm trong bàn đạp đi khá là dựng đọa tầng 28 và bốn nâng mình xuống lên nè cả này dựng đọa tầng 28 và bốn đọa tầng 28 kia dựng đôi sạch kè nhé nè nhưng đôi giờ cài lực muốn cả
Việt Nam cái lụa chay nơi là dương một lạc kỳ á chân lạc kỳ ố thì thà chay cái gì ban cho một cùi gì nó mới nói tinh do tự đặt tinh do tự cho anh mời một lớn lớn bao cái tôi anh nói nghe chi giữa chay mỏi Việt Nam còn lụa nơi à cái lại dương này lạc kỳ mà anh xài tròn nó bọn anh mấy mình chia với ban chào mừng cho mình chia so chay cho cùi cay cùi bỏ tôi anh nó bỏ tôi bọn ai thấy smile smile bàn scare không sao đáp bắt bàn à vì tôi chẳng tới nên vì tôi chẳng tới chắc là với chẳng ai chẳng thực bên là dương không thì gì là o bị dương hai bên mặt đọc gì cứ chỉ cầm hồng ngày nick cho mẹ hạ bay đôi chiên thì gì chung khla chung bua nè đại bẩm pia là thập đại pia bẩm bọc nhóm tiền sức luôn đấy tiếng xếp thì cái gì bọc nhóm tiếng có đô ấy chẳng ơ hỏi thưa ai mà tệ mà hạ chốn nữa ạ ai thưa mà tệ hạ chốn nữa ạ miễn ca khoan cho lòng thác cái nhóm bạn bật âm bơ được biết đôi kịp bằng cái chị cha mà làm nữa ạ nhé nhóm ạ tê con sơ tình ơ cua tại miễn ca ọt ao lực lên áp hịch tốt nhóm ạ bán thưa ở vây tam cụ đề cha nông kì bạn này thả kê tê nhé kê tê đại kê vô dương mẹ sân đáy cái mặt chọc bằng bầy yếu mẹ sân đáy cái chọc bầy yếu à bom ní bằng bầy đọc yếu à ní chất sụp em nế mà sai phần lái xam xâm múc chất sụp em đồ lá à ní bom ní miền buôn múc ấy đọc bầy lá hai sân đáy ní bằng bầy đồ lá phần bật tinh tích bật lấy đất luôn ai tới bộ tinh chuẩn ban này đã đặt free nè đặt free bộ tinh chốt đặt free à bộ kiếm trên đánh ban phải gì đấy nè nè phải gì đấy hay pallet pallet này ai bao chi stock bao chi ở chi vật cam tam khai bàn nè ai ta mà dạ nhóm nhóm ai chui nị bàn chân phần này lấy được tầm khăn nhóm mình phần đang cho ai ở cùng chuẩn ha để bằng ổn ban trôn mà mưa cả lại vẫn tỏ to chích vì màu ní còn chi cái tệ còn chia tiết sản phẩm tiên mũi đầm bởi ai bóng ôn miên ca kết thai anna cút khu luân dương anna cút khu xa dương anna cút bật tiết dương nâng ạ vì bắt đầu chênh vì dương mà nẹ tư mình bắt đầu chênh vì mình nụ tiền mũ đi bắt đầu chênh vì dương mà nẹ tư dương trời thua ấy ai lõ thua ấy ai trầm trời thua ấy ở cha bằng chục chuyện tai hàm công bật ở với để thua ở miên bà nhà bát ở con chân tinh sân đáy mến ấy bèm chóp chăm nhóm nhóm tê rô nhóm giờ tê chun nè nhóm giờ tê chun nè ná chăm nhóm tê rô bà ọc cún chú ra chân xong ọc cún hay chung quân nha pra sân đáy nâng á sân đáy ní bà dân pra mẹn tên nhìn nhằm rô thang ngay chùi tôn khám mê nhè dục mà chân nam kì chân nam tới nhằm sân đáy ní rê xìm đi cú hà lọ nè khai bà dân lọ mẹn tên khăn ông mà cái chọp ní đã bán tất bay lít kè lạ lì tất bay lít kè lạ hói đạ chỗ đó với đạ nông thùng tật cọ tới dù tới nè nè vì chui dương sọc thiệp phần này lấy công mài tài nghiên chi phong được nâng ấy kết vì riêng ca sắc xa là bỏ dương hai tìm nâng cạt phứ ca à vậy được ớ ai dương minh bật thiên bọt thiệt hái trong cung kết thạp bật thiên bọt công phê tháng bài lục chia mở dây dây dư tới ớ bật thiên bọt ạ chạy ớ ạ chạy ớ mình xưa chăng dây em bí thang ngày sáng tẹo tôn nâng phiếp chục chi nè phiếp chục chi phần này là cung kết sân anh nóng chăm phở khối, nếu chăm phở khối chẳng dừng miếng bật thiên là bọn là hốt ai ta bọn bọn môi mong bọn môi gà lá chăm mươi tới viên nếu chăm mươi tới không dễ dàng dễ dàng kết tới cung bê na môi nàng chụp bì là o hói thua ở dương minh ca bần lạc bắt đầu lên chật hói chập dục hiếp chục trì bần tại bê để chục trì hói á bê là nóng ạ bê là nóng ạ vì ai miên tâm nà ca bà đầm nà ca này chịu vật bản khi nhóm năng chi diêm bằng riêng khi nông rẻ pil ní vấn đề ở vậy để chúng lại đi chúng ăn gì bị skill đi khi nhóm gì ẩm pi open mindset cả bạn không nát cùng nết xa chỉ thay mấy còn ai dừng kết ở vậy để khóc ba phải là tập hợp chui sọc phía ba chui sọc phía ba bộ bóng và ôn trang ban mến xong inbox chỉ lấy chú sắp cho từ khi nông inbox wing và nơi khi nông ní vì nơi khi nông ní khi nhóm bạn năng vô bộ vị trái nữa bạn cho inbox lên các nhóm nâng ao cái tê tê nẹp bong ở luôn nâng ó xuống về trong bán cứ vô nhóm nhà mà nâng rồi ngay để trong ruộng bán nâng đây xa nâng tê
ấy nhóm tới bà ơi nè bè thay ở trong thà bị bọn đồng bấy nếu khi em tìm mà hỏi tới của bốn bố cho mình bánh hạt con thú á bố cho mà nói để thu lọc chỉ dụ chuẩn thu lọc kia nè sửng kìm thu lọc cho lòng cắt vật hạt xả la ni thì hiện khi em bộ bị sai con to mà nó máu nó nhóm trăm cho ba trăm gì kì bánh ta ở thiên gì mặt đi dù hạt mạch bánh ta lấy đi à mốt đen nó với mấy cái lên phở ta rồi muốn trả hỏi nè rụng của muốn chẳng sấy chẳng off vì miền ca phải pru pi mình chưa làm từ mình chưa làm mà mong từ mong anh chắc ca phải pru bảo vì chẳng thay năng miền bảo phần năng hơi sông off cũng chưa đến